Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 sa UFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes sa Hulyo 30, 2026. Inimulagan ni mga korman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalagwan karon nga mga balita, Cabinet Secretary Ben-Hur Abalos nagbisita diri kagapon ngadlaw sa syudad sa Iloilo. Iya sining agin diga ining paghatag sa nagakigo sining pagtamod ukon ining role sa mga local government unit, particularmente mga local legislators nga panguluhan sini or pangunahan ang pagpauswag sa komunidad pinagi sa pagdihon sa mga ordinansa. Samtang latest naton nga pagpangusisa may kantanan sa sining isa ka lalaki nga nasapuan nga nagalutaw-lutaw, nagahabok na yaran sa advanced state of decomposition. Dito yan sa may banwasang Dumanggas, ginapayag nga may samad inisang tugasang pagkabuno. Samtang Provincial Agriculture's Office ginapanugyan sa mga nagasagod or nagatanom sang tubo nga dapat malimpyo ginang palibot para nga ti mapaganagan ang epekto sang ining RSSI sa aton sinikaroon nga mga kasimanwa ining RSSSY or RSSI rather, no? Isa man ini karon sa makabig naton iyang tawag sini makahalalit sa pananom hilabi na sa tubo, no? Ti isa man ini karon sa mga dako nga nagahalit sa mga mangunguma sa mga kabumbo naton nga nagatanom sang tubo sa aton sining mga kasimanwa. Ti isa sa mga nagtugaman sang kapirdihan sa aton sining mga kultura ining red strip or stripe soft scale insect. Sa aton sining matag palamati istoryanta na dugang diri man sa palatuntunan na Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Samtang sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, balita nasyonal kita. Si President Bongbong Marcos preparado kuno nga sertipayan or sertipikahan ining certified as urgent ang tax reform kag pag-amyenda sa IPIRA. Atong unod mana sa State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos. No? Anyway, istoryanta na dugang karon kay ang nagsulat as per information sa State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos. Iginapayag nga siya gid kuno, but may mga informasyon kita nga si Manuel Quezon III ang sadto anay kritiko man sa Marcos administration. Pero sa karon nag-extend sa yaman sining bulig pinaagi sa pagganihon sining State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos. Sa iban pa nga balita nasyonal, amo naging bala na kadesperado ang bahin karon iya sang minorya nga pati sa social media sila na mismo nagapangabot. Ini ang pahayag sa pila ka mga nagasuporta sa administrasyon. Kasunod
sang sining pag-post ni Senator Pia Cayetano sang splice na video ni Representative Shell Jokno nga nagaduso man karon na banwa sa ton sinimakuturan sa pagreklamo sa Senate Ethics and sa Senate Committee on Ethics and Privileges. I-standby ka mo kay istorya nato ni Nadugang, pero subong hindi na naton pagpadugayan kag palampuason pa. Kaya rin karon sa aton sininga live studio, aton sininga winner para sa swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM Special Draw. Heto na ang isa sa mga winners ng Bombo Radio 60th Anniversary Limited Edition AM/FM Radio na may LED light plus 500 pesos cash. Ginawyata na karon sa aton sininga taga-daog ang 500 pesos cash plus transistor radio nga ginpahimo para lamang iya sa Bombo Radio para sa 60th anniversary sa Bombo Radio Philippines. Wala nakalansang sa isa lang ka istasyonan, may LED light, may flashlight, rechargeable. Kag wala nakalansang sa isa lamang ka istasyonan, kag 500 pesos cash, si Ma'am Lisel Ganghe. Ma'am Lisel, maayong udto sa imo. Mayong udto man, sir. Kumusta ikaw? Okay lang. Oh, okay lang. Ti siyempre, why man sang hindi okay kay nagauyat na sang 500 kag sang premyo. Pero sure bulon tanay ang cash price. Isipon ta kon bala 500 kin man ina. Liog ako abi Ma'am Lisel, isip 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Ano ni Ma'am Lisel ang 500 pesos? Idog ang pangalawan, sir. Allowance ni sino? Sang bata ko. Sang bata. Din giskwila? Negros. Pila ka bilog? Isa. Si Banahon din? Cobra. Pila ka bilog? Isa. Isa. Isa lang. Alright. Ma'am, liog ako check sa nga imo sining radyo, ang imo sining limited edition nga Bombo Radio. Liog ako check kung bala nagandar ang mga LED light, flashlight dira. Liog ako check, ma'am. Okay. Gina-check sa sinimatilyo ni ma'am. O ginuna ni ma'am ang radyo kay gusto yung mapamatunan gawin ng lansang. O ara, mabatian man sila sa ibang sining estasyon. Okay. Sige ma'am. Ang flashlight, ara, LED light, flashlight. Okay, nagandar. Sige ma'am, si Ma'am Lisel Ganghe ang iyang sining proof of purchase San Miguel Pilsen. Ang dahaman to mga taga-Kalaparan nga mag-intra man sila o kung mga nagapamati. Subong nagalantaw man sa imo kay live kita sa Facebook Live. Ang daha sila nga mag-intra sila para nga pareho sa imo madaog man sila. Taga-Kalaparan, mag-intraman ka mo. Kag sa mga upod ko da sobra. Ano pag ginahulat nyo, intra na ka mo. Makadto naman ka mo sa Bombo Radio. Sa dino mo si ma'am? Sa lady. Ay, okay. Gano'n Lady ikaw Supermart. naman? Chicker. Nagapang-check sa Oo. mga produkto? Mga stock, oo. Mga stock. Okay. Sa mga upodan ni ma'am? Kumusta ka mo dira? May udto. Mapamatigid sila, sir. Gapamatigin sila subong? Kapanyaga na ka mo na? Break time. Break time, Break time. Sige. Ma'am, congratulations. Kag thank you so much. Basta ikaw na maka-intra pag ikaw. Kag basi magdaog man ikaw sa Grand Draw. September 5 na. September 5. 1 million ang aton sining grand prize. Salamat kin, ma'am. Basta Radio, Bombo. Star FM. It's all for you. Alright, there you have it. Si Ma'am Lisel Ganghe sang Kalaparan Arevalo. Yan sining proof of purchase. San Miguel Pilsen. Ikaw nga nagapamati nagalantaw dira subong. Ano pang ginahulat mo? Mas ikaw na masunod siniyang interviewon diri ni Bumbutsamo kung sang mga anchors and pila pa ka mga personnels diri sa Bombo Radio Iloilo. Pananglitan ikaw magsaka diri sa istasyon agod sa pag-claim sa imo sining premyo. Oras naton 41 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga alas 11 diri sa palatuntunan na Bombo Haray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kagapon ginistoryahan ang mga unusual nga withdrawal pag in cash sang kwarta mga taga 125 million. No? Sa aton sinikiro niya nga mga kasimanwa mo ginining nangin na highlight, no? May kantanan sa paghusisa na sa Article 1 sa Articles of Impeachment tabatok sa kay Vice President Sara Duterte.
Sa kay Violeta Constantino 500 million sa aton sini nga mga kasimanwa ginpang in cash humalin sang December 25 tubtob July 2023. No? Hambal niya ang single transaction nga ini ang mayara sang 125 million in cash, ti highly unusual kuno ini. No? Gindugang pa nga ti ginakinahanglan sang 3 tubtob 4 ka mga gym bags agod nga i-transport ini pagwa sa bangko. Sunod naman kay Ninita Camposano, ang former DepEd branch manager, nag-testify man ini siya kag naghambal siya nga may 3 ka encashment mga biyan nga nagalabot sa 112.5 million nga ginhimo ginpanigayon ni VP Sara samtang nagapanungkulan or nagapanerbisyo bilang Education Secretary. No? Ti hambalya siya Palo Parillo marang ang characteristics sa size sa mga cash withdrawals, no? As highly irregular. Sa aton sini nga mga kabombo sa depensa, ginwave nila ang cross-examination sa aton sini nga mga kabombo kag ginskip na lang sa mga bank managers kag ginpayag sini nila nga hindi maging sinikulo sa lapakon kay nagsunod man sa proseso, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa ang impeachment court nagpropose sa aton sini nga mga kasimanwa sining alternating presentation of evidence by article agud nga mapadasig or mas streamline ang trial. Apang ang depensa nagpapamalibad sa sining proposal kag nagpayag, no? Nga dapat prosekusyon kuno tapuson anay ang pagpresentar nila sang bilog sini iya nga kaso for Article 1 before pa man nga magpadayon sa aton sini nga mga kasimanwa. Kagapon si Senate President Sherwin Gatchalian kag 14 ka mga senador physically present sa morning sa opening kag amuning pinaka lowest turnout, no? Sa aton sini nga mga kabombo, pero sa gyapon sarang ini nga makaestablisar sang valid quorum, no? Sa aton naman sini karon iya nga mga kauturan. Samtang pagkahapon naman isa ka formal ethics complaint ang gin-file batok sa kay Senator Pia Cayetano sang academic and civic groups. Ang complainant ginakusaran ang senadora, no? Sa sining pag-post niya sang splice video ni House Prosecutor Representative Shell Jokno kag ginaligar nga misrepresented, no? Sang court's proceeding ini nga sahi isang buluhaton kon sa mga mata pa iya sang administrasyon at the same time supporter sang administration, isa ini ka desperate move sa aton sini nga mga kasimanwa. Kay sa bisan ano lang man iya nga bagay sa aton sini makuturan kon isplice mo ini, kon pahat-pahaton mo ini, no? Lain na gid man ang iya sini nga mangin turnout or lain sini ang iya nga mangin context. Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Damo gani ang nagapamangkot, sige ti buluhaton gid man bala ini sa isa iya ka veterano nga senadora sa aton sini nga mga kauturan. Ti kon naglapot sa punto nga nagpanaog sa level abi sang mga kasubong sini nga do ka tulad na ginlamang sang mga trolls. Makabing naton nga desperate move na ini, no? Sa bahin karon iya ni Senator Pia Cayetano sa aton man sini karon nga mga kabombo. Ti bantayan naton kung anong mga turnout sini sa ethics committee sa aton sini nga mga kasimanwa. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon sini nga mga balita kaga impormasyon, isa sa mga na-highlight sa State of the Nation address ni President Bongbong Marcos amo iya ang tax reform kag pag-amyenda sang IPIRA. Ti preparado kuno si President Bongbong Marcos nga i-certify bilang urgent ining ginaduso nga tax reform package kag pag-amyendar sa Electric Power Industry Reform Act. Ini matapos nga ginpayag sa iya sini nga ikalima nga State of the Nation address
ang plano sini nga kakson ang systems loss charges sa kuryente kag ipataasan ang tax exemption para sa mga individual kag kakson ang corporate income tax sa mga manubo or magagmay sini nga negosyo. Ugaling pila sa mga distribution utilities sa aton sini nga mga kasimanwa, why man sila nga diri nagambal nga naga-create sila but nagpainchende lang, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Hindi man kunubot silingon nga systems lost sa aton sini nga mga kasimanwa is coming from sa mga pilferage or mga ginakawat sini iya, no? Pinaagi abi sa mga distribution na utility sa aton sini nga mga kabombo, no? Sabahin kuno sang transmission sa aton sini mga kasimanwa, may mga makabig kana dira nga daan nga systems lost, no? Sa aton sini matag palamati. So may posibilidad nga sarang ini nga makuha but hindi amo sina kahapos, no? Ngati kung mahambal ikaw abi nga gusto mo yo why na sang systems lost madula na dayon, hindi amo sina kahapos. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Kung pamatin-an nimo ang pahayag ni President Bongbong Marcos ti makambak nga wow, dapat lang gid Mr. President, kita mo damo gani nagpamalakpak na why mo na magamit kinawatan ina may tax pa. Tingrabigin man ang mga mo sina nga kasubong nga sitwasyon. So therefore, nagakadapat gid man sa aton sini nga mga kasimanwa nga hindi na ina pag-ipaabaga sa mga konsumidor. Kag tisabahin sa mga power distributor, distribution utilities, ti dapat i-make sure man sini nila nga hindi lang man iya, no? Ipaabaga or ipatuto tanan sa mga konsumidor. Sabahin naman karon sa tax reform, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa ti bisan sino man lang guro ang nagabatsyag, amo na gani ang balila nga why mo pagani mo yata ni mo sweldo na buhina nakatax. My goodness. Sa bisan diin lang daw kasubong abi kung ang kilala ko pa ganin General Berm, silingya ko ang tax abi buno, dugay na ko yan napatay, cause of death, multiple stab wounds. Sa aton sini makasimanwag si kung aman at yamakon mo, bisan diin ka lang bunoon sang tax mo, no? Ano na lang subong diri sa pungsod Pilipinas ang wala iya sang tax how? Ahaw nga dulce. May tax na sa una baka ka pa 3 piso. Subong. Tagpila dulce, engineer? Why naganubo sa 2 ka piso sang bilog? Sa aton sini nga mga kasimanwa. Diyan mo na gani ang balsin nila. At it's about time nagiman siguro nga tagan sa nagakigo ni nga pagtamod kag there were proposals before not so long ago sa aton sini nga mga kasimanwa ngati kung sino tani itong mga damo kwarta amo ni sino to tani mga manggaranon amo niya ang takloban sa tax sa aton sini nga mga kauturan. Di ba? Sa aton sini matag palamati pero ang nagaigod iya hilabi pa sa karon ang main target ang una gid sila diri nga nagabatsyag ang shock absorber sa aton sini nga mga kasimanwa amo iyang mga middle class earner. Amo ni sila ang una-unagin nga nagabatsyag sini. Why na sang liwan pa? Kay ti magsaka ang mga nagapuna sini nga balaklon, steady pulso man lang ila sini nga steady pulso man lang ila sini nga sweldo. Ang ila sini nga purchasing power amo iya ang naganubo. Nagnubo na purchasing power mo kay nagmahal ang mga nagapauna sini nga balaklon, mahal na tanan halos sa tag sa pang-adlaw-adlaw nga pag sinarayo, no? Buhinan ka pa sa tuman kadamo nga tax, no? Matsyag ko kayumad nagilang guro subong yang wala tax sa bumbo Albert mo. Berti, grabe lapotis punto nga na minsunan kong kayumad, no? Guro ang wala sa tax kumataksan pag ina nga gobyerno sus Maria kagusip, no? Ano na lang gid ang sitwasyon naton sini Manwa. But seriously speaking sa aton sini nga mga kauturan
Ti mga middle income earners gid amo ni ang labing apektado sila diri Banwa. Ti bantayan naton kay sandigman sa pila naton iya kapag panghimulso. Nagapinsar gid ang mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas nga i-report ni President Bongbong Marcos sa kung anong iya sining hinimuan. Although may gin-report siya nga kabahin sa iya sining himuan, pero kung ang kilala ko pa nga Ilonggo Pilosoper kalabanan, no? Kuno as per his opinion kag ginapabutyag ko lang sa mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas, particularmente sa mga taga-syudad kag probinsya sang Iloilo, no? Do you agree with me? Kag sa akon sini nga kilala nga Ilonggo Pilosoper, siling niya, yes, ang mga nahimuan ni President Bongbong Marcos gindi gaya sa ikalimang State of the Nation Address. But, kalabanan sadto, kalabanan sang unod sa iya sining State of the Nation Address, lunsay damgo. Botselingon pa lang ginahandom pa lang sang aton sini nga presidente. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Jutayan lang gani kuno magkaraula ang ginakape sang isa kalamisa sini nga mga Ilonggo Pilosoper during that time sa naghambal si President Bongbong Marcos nga mapalupad siya sang racket. hambal sang apo sang isa ko kilala nga Ilonggo Pilosoper, siling niya na dumduman yang iya sining apo sang bata pa, no? Siling ko Mr. Ilonggo Pilosoper, anong hambal sang imo sining apo? No? Ti duwa sila kuno sa iya sining asawa, nagapungko, nagapro pamahaw. No? Gingaan sa idea sa iya sining apo. Kay ting apo yo kuno do mahilig sa mga nagalupad bala nga bagay. Ti gulpi lang kuno ang hambal kuno sa iya sining apo. Lolo, lola, racket. Ti dito kuno kang napinsara niya John, sinya dugay kuno na nabatian sa akon iya nga apo. Okay man ina sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Kung si Attorney Claire Castro pa sining ginpamangkot siya kung ano ang maayo nga madulot sa aton kung magpalupad kita sa racket, ting sabat ni Attorney Claire Castro, common sense. Suswari ang usip. Tsakto man. Dapat may common sense kagid man. Pero instead sa pagpalupad abisang racket, why not abisa aton sini nga mga kasimanwa, no? Maga-focus kita sa mas dako sini nga problema sa pungsod na Pilipinas. Pero ti ko may mabulig sa aton nga iban sini nga nasyon or may ma-finance sabi just like Mr. Elon Musk or si kung sino pa gidara nga mga trillionaires, billionaires. Ngati makapalupad man ang pungsod Pilipinas ang rocket sa space, makabuya kita dito sa satellite, no? Para nga may ara man kita sa kaugalingon sini nga satellite, sa kung ano man sini ang kapasidad, mas labing maayo sa aton sini karon nga mga kulturan. So far ang rocket pagid lang nakita naton diri sa pungsod Pilipinas nagikan sa rocket launcher sa mga sagira bla RPG rocket propelled grenade. 54 minutos na nakaligad sa takna sini kalas 11 driman sa palatuntunan na Bombo Reports or Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa iban pa nga mga balita kag impormasyon driman sa aton sini nga pagpangalagad detalye karon sa mga nagapanguna dalagkuan nga mga balita lokal aton sini nga balikan sa paday nga pagpalayag sa Bumuaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa dami ng gagawin mundo'y mamadaliin, pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want but wonder na lutawid sa saya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit. Ligtas!
Mga nanay kag tatay, markahin ang August 10 to 28, 2026. Protektahi ang aton mga kabataan batok sa tipdas kag makayha paagi sa Measles Rubella Supplemental Immunization Activity sang Department of Health to Western Visayas Center for Health Development. Ang bakuna libre, luwas kag epektibo para sa mga kabataan. Bisitahon ang aton mga sentro, fixed and temporary vaccination sites. Magpabakuna, magbinurigay, magparigon sa proteksyon sa aton komunidad. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente agod ma-expand ang mga outlet sa imo balayo opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dala. Years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-30 sa buwan ng Hulyo, taong 2026. Sa ating mga headlines, tax record ni Vice President Sara Duterte sinumiti na sa Senate Impeachment Court. Si Pangulong Marcos nagbigay naman ng authorization para sa paglalabas ng income tax record ni Vice President Sara at ng asawa nito na si Attorney Manasseh Scarpio. Si Vice President Sara Duterte na nanawagan naman sa International Criminal Court na pabilisin ang paglilitis kay former President Rodrigo Roa Duterte. Samantala, sa dagdag na balita, vote buying at pag-abuso sa pondo ng gobyerno
Mahigpit na binabantayan ng Commission on Elections sa gitna ng campaign season sa Bangsamoro Region at Cavite Special Elections. Sa ulat ng ating panahon naman, low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility tuluyan ng nalusaw. Isa pang low pressure area inoobserbahan naman sa labas ng bansa. At sa ating balita sa ibayong dagat, malalakas na paghangin nagdulot ng pagkasawi at kaguluhan dyan sa Brazil. At live nationwide via satellite, tumako na tayo sa mga detalye ng balita. Bombo International News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating binabantayang low pressure area ay niulat ho ng State Weather Bureau na tuluyan ng nalusaw itong nakalipas na mga oras. At yan ay minomonitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility bago tuluyang naglaho at sumama na lamang ho sa cloud cluster. At isa pang low pressure area ang patuloy naman na minomonitor na nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility. Batay sa pagsusuri, maliit naman ang posibilidad na ito ay maging ganap na tropical depression sa loob ng susunod na 24 na oras. Ang pagkalusaw ng low pressure area sa loob ng ating bansa ay inaasahang magdudulot ng mas maliwalas na lagay ng panahon sa malaking bahagi ng bansa sa mga susunod na araw. Gayunman, pinapayuhan pa rin ang publiko na manatiling alerto sa mga abiso ng State Weather Bureau dahil sa posible ng mga biglaang pagbuhos ng ulan. Patuloy kasing binabantayan ang namumong sama ng panahon na nasa labas pa ng ating kargatang sakop at yan ay posible din na makaapekto sa ating bansa sa mga darating na araw, pati na ang hahatakin nitong habagat kung sakasakali na lalapit sa ating teritoryo o dito sa ating landmass ang naturang sama ng panahon. Sa iba pang balita naman, mga kabombo at Star Nation, tinututukan na ng National Bureau of Investigation ang nangyaring pagsabog sa labas ng tanggapan ng Department of Justice noong madaling araw ng Lunes, Hulyo 27. Kasabay nito ay inaaral din ng ahensya kung mayroon itong koneksyon sa nadiskubring improvised explosive device malapit sa Senado sa kaparehong araw. Ayon kay Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag, hindi pa anya malinaw sa ngayon ang koneksyon sa dalawang insidente. Sa ngayon, sinusuri ng digital and forensic experts ng National Bureau of Investigation ang lahat ng mga components at ang paraan ng pagkakagawa sa mga pampasabog. Nataas naman ang tiwala nito ng National Bureau na ang nasabing device na sumabog na nakita doon sa Senado ay may pagkakapareho at may koneksyon. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung sino o kung may mga grupong nasa likod sa dalawang insidente, ngunit patuloy naman na sinusuri ang mga closed-circuit television cameras sa lugar kung saan na-recover ang mga pampasabog. Ayon pa kay Direktor Matibag, hindi naman nakatanggap ng banta ang mga individual, mga residente o mga opisyal sa dalawang nabanggit na institusyon bago naganap ang pagsabog o ang nadiskubre ang mga ito. Samantala, sa iba pa nating mga balita, isinumiti na ho dyan sa Senate Secretary na si Ray Bantug ang mga dokumentong kinakailangan at kabilang doon sa mga nasa pina itong nakalipas ho na araw ng impeachment trial. At siya rin ho ang umaakto kasi bilang Clerk of Senate Impeachment Court. Ang mga kahon, mga kabombo ay naglalaman ng tax records ni Vice President Sara Duterte. Ngayong araw ang itinakda ng deadline ng impeachment court para naman sa Bureau of Internal Revenue upang isumite ang mga dokumento alinsunod sa inilabas na subpoena ng hukuman. At bukod nga sa tax records, nagsumite rin ng subpoena ang impeachment court para sa bank records ni na Duterte at mga ulat mula huyan sa Anti-Money Laundering Council na nakatakda ring isumite ngayong araw. Inaasahan na magiging bahagi ang mga isinumiting dokumento doon sa mga ebidensya na tatalakayin sa pagpapatuloy ng impeachment trial laban sa Vice Presidente. Panyan, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagbigay na ng authorization para sa pagpapalabas ng Bureau of Internal Revenue tax records ni Vice President Sara Duterte at ng asawa nito na si Attorney Manasseh Carpio at isinumite na sa Senado ngayong araw. Ang ulat naman ng Anti-Money Laundering Council ay patuloy na hinihintay. Ang mga balitang yan ay tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Isinamutan na sa Senado ng Bureau of Internal Revenue ang mga tax records ni Vice President Sara Duterte at ng asawa nitong si Attorney Manasseh Carpio at mga korporasyong iniuugnay sa kanila bilang bahagi ng impeachment proceedings. Ang pagsusumite ng BIA records ay isinagawa matapos aprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang authorization para sa pagpapalabas ng naturang mga dokumento. Ayon kay House Prosecutor at Bicol Saro Party List Representative Terry Redon, kasalukuyang iniimbentaryo at pinoproseso ang mga isinumiteng dokumento bago ito maibigay sa magkabilang panig ng paglilitis. Sinabi ni Redon na hinihintay na rin nila ang report mula sa Anti-Money Laundering Council na nakatakda ring isumite ngayong araw dahil deadline din ngayon. Kabilang ang mga bank records na hinihingi sa ilalim ng subpoena. Naniniwala si Redon na ang mga tax records ng pangalawang Pangulo at ng kanyang asawa ay malaking piraso ng ebidensya. Pakinggan natin si Representative Terry Redon. Mahalaga po yung update ngayong araw na ito. Lumilit na yung mundo ng atin pong pangalawang Pangulo. Yung pong mga bank records, bank documents ay isa-isa nang isinusumite ngayong araw na ito sa Senado para ho sa Senate Impeachment Court. No? Yun po yung una. Pangalawa, yung pong BIR documents na mag-asawang Duterte Carpio at ang kanila pong mga pamilya ay isinumite na rin sa Senate Impeachment Court. Nagbigay ang Pangulo ng Pilipinas ng kanyang approval para ilabas ito pong mga dokumentong ito. So inaantay po namin yung pong updates mula sa AMLC. Pero ngayon din po yung deadline ng kanila pong submission ng lahat po ng transaction records reports ng AMLC relating to the Duterte Carpio couple. And again, to be clear, we are talking about 6.7 billion in total transactions. Iginiit naman ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong na mas mabigat at mas mahalagang ebidensya ang mga tax records mula sa Bureau of Internal Revenue at mga bank records na hinihingi ng impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Adyong, ang mga bank records ay maaaring magpakita ng daloy ng pera o flow of funds kabilang ang mga pondong pumapasok at lumabas sa mga account ng mag-asawang Duterte at Carpio. Sinabi rin niyang mahalaga ang mga dokumentong ito upang matukoy kung may mga ari-arian o transaction na hindi na ideklara sa kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Anya, ang parehong pamantayan ay dapat na maipatupad sa lahat ng sangkot. Dagdag pa ni Adyong, ang mga nakalap na dokumento at testimonya ay mga piraso ng ebidensyang unti-unting bumubuo sa kabuuang larawan ng umano'y maling paggamit ng public funds. Binigyan din niya na sa ilalim ng mga itinaas na usapin sa Article 1 ng Articles of Impeachment, ang mga ebidensyang ihaharap ang magsisilbing batayan upang maipaliwanag at mapatunayan ang mga alegasyon. Pakinggan natin si Representative Zia Alonto Adyong. Pieces of evidence, may kanya-kanyang storya po yan. Kaya nga po kung ikukumpara po natin kung ano po yung mas matimbang sa mga lahat na ipapresenta ng House Prosecution Panel, ang masasabi po namin sa ating mga taong bayan, ito po yung kabuuan na litrato o larawan kung paano po yung mga sinasabing allegation of misuse of public funds na napapaayon doon sa Article 1 ay mabigyang eksplanasyon at mabigyang kasagutan. Hindi lang po ang korte pero ang ating taong bayan. Ibabangga po natin ito as what Congressman Terry Redon said earlier, na ibabangga po natin ito sa mga other ebidensya para matahi po at mabigyan po ng kaliwanagan ng ating taong bayan. Dahil ang una-una po talaga nating gustong malaman dito sa Article 1 na ito ay pagpapaliwanag. Kung ayaw po magpaliwanag ni Vice Presidente, diretso po mula sa kanya, mukhang ang ebidensya ang dapat magpaliwanag at yun po ang susundan po natin. Mula dito sa House of Representatives, Bongo Anani Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bongo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bongo. Para sa atin, 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Kinwestiyon ni Senator Judge Raffy Tulfo
pag-release ng nasa 112.5 million pesos na pondo ng Department of Education ng walang endorsement para sa Special Disbursing Officer. Sa ikasampung araw ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ay lumutang ang testimonya na 3 tseke na tig 37.5 million pesos ang in cash na gawa ng ahensya o encashment. Tinukoy ni Tulfo si Edward Fajarda ang kumilos bilang authorized person, ngunit wala umanong dokumento na nagpapatunay na siya ay formal na itinalaga. Ayon sa Commission on Audit Circular ay tanging ang agency head o yung formal na itinalaga talaga. Dapat ay meron dokumento na nakasuporta hinggil dito at hindi ang basta na lamang na tatalaga o pupuntang personalidad ang siyang kukubra ng naturang pondo. Iginit ni Tulfo na dapat ay si Vice President Sara Duterte ang pumirma o kaya ay magbigay ng dokumento para naman sa authorized personnel at para sa designation ito. Dahil dyan ay muling binigyang diin ng naturang senador ang kahalagahan ng tamang proseso upang maiwasan ang maling paggamit ng pondo ng pamahalaan. Sa iba pang balita, nanawagan naman si Vice President Sara Duterte sa International Criminal Court na pabilisin ang paglilitis sa kaso ng kanyang ama si former President Rodrigo Roa Duterte dahil sa pangamba sa kalagayan nito matapos mahigit 1 taon nang nakakulong doon sa The Hague, Netherlands. Sinabi ng Vice Presidente na maayos naman ang kalagayan ng 81 taong gulang na dating Pangulo, bagamat mayroon itong skin rash na ginagamot ng health unit ng detention facility. Anya, bukod sa karaniwang nararamdaman ng isang nakatatanda, wala naman umalong seryosong reklamo sa kalusugan ang kanyang ama. Monday, Tuesday, and today I'll visit him as well. And he's doing okay, except that he has a skin problem right now. We're trying to ask the health unit of the detention what it is all about. But we appreciate that they did something about it. I understand there's a cream applied on the skin rash. I really do not know what it is. So other than that, the usual aches and pains of an 81-year-old man. There's no complaints right now about the weather because it's not really a cold year. Ibinahagi rin ng Vice Presidente na nakatakda pa lamang sa buwan ng Nobyembre ang paglilitis, bagay na ikinidismaya ng kanilang pamilya dahil magigit 1 taon at 4 na buwan na umano itong nakakulong nang hindi pa nagsisimula ang trial o na pag-uusapan ang posibilidad ng pagpapalaya. Umaasa rin siyang mapapabilis ang proseso kasunod ng mga pagbabago sa pamunuan ng International Tribunal at igagalang ang presumption of innocence. We only have what is released in the ICC publications, and the trial will be set November, and that is too far along for us. We wanted an earlier trial date since he's been here 1 year and 4 months and nothing has happened, and there's no talk about his release pending the trial as well. Hope that they will always be for the accused since there is a presumption of innocence always for an accused, and they will speed up the trial. But we really do not know with the ICC. We only know that there's only one case that they're considering and then under trial, and that is the case of President Duterte. But we can only request and plead with them to speed up the trial because he is already 81 years old and he cannot afford to stay in detention for 3, 4, 5 years more. Bahagi pa yan ang pahayag ni Vice President Sara Duterte. Muli ring kunesyon ng pangalawang Pangulo ang paraan ng pagpapadala sa dating Pangulo sa kustudiya ng International Criminal Court na anyay hindi makatarungan. Inamin din niyang napag-usapan na nila ang posibilidad na pumanaw ang kanyang ama habang nasa detention. Ngunit iginiit niyang nais pa rin ng kanilang pamilya makabalik ito sa Pilipinas at dito gugulin ang nalalabing bahagi ng kanyang buhay. Samantala, kuha muna tayo ng mga karagdagang balita sa pamamagitan ng ulat ng ating pong news team.
Ang pag-recover ng pera ng mga ninakaw ng mga sangkot sa anomalya ay nagpapatuloy pa rin ang proseso ayon yan sa tanggapan ng Department of Justice. May balita si Bombo Grant Hilario. Bombo Dennis, tiniyak ng Department of Justice na nagpapatuloy ang layunin na ma-recover pa ang mga pera mula sa anomalya. Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Paulo Martinez, tuloy-tuloy ang pagtatrabaho ng kagulanan lalo na patungkol sa pag-recover ng pondo ng bayanan kung saan kanilang ibinida na aabot na sa 841 million pesos ang kabuang halaga ng perang nakuha o na-recover galing sa mga individual sangkot sa manumalyang mga proyekto. Ibinagid din ng Department of Justice na ang perang ito ay tuluyan na rin naipasa o narimit sa National Treasury ng bansa. Batay sa dokumentong ibinagid ni Justice Spokesperson Attorney Paulo Martinez, ang state witness si Henry Alcantara nasa 181 million pesos, kontratistang si Sally Santos na nagbalik ng 20 million pesos, 140 million pesos naman kay Gerard Oplencia at kalahating bilyong piso naman sa restitution money mula kay former Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo. Magugunitang nabanggit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos halos dalawang patungkol dito sa kanyang ikalimang State of the Nation address. Pakinggan natin ang si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Halos 25 bilyong piso ang halaga ng nabawi, frozen at napreserbang mga pera at ari-arian ng mga akusado. Ang mahigit 800 milyong piso dito ay agad nating nabalik sa Treasury. Lahat ng mababawi mula sa mga sangkot na tiwali ay agad ibabalik sa kaban ng bayan. Ipinapaubaya na natin ang pag-uusig sa Ombudsman at sa ating mga pinalakas na National Prosecution Service. Nananalig din tayo sa makatarungang hatol ng hukuman. Makakaasa kayo na ang gulong ng hustisya ay tumatakbo. The Presidential Advisor for Property Allocation na si Larry Gadon at si Senador Erwin Tulfo. Napakaganda nung sona ni Pangulong Bongbong Marcos. Unang-una yung binanggit niya yung accountability at talagang uusigin lahat ng mga merong mga ginawang anomalya. So yun po yung inaantay po ng mga kababayan natin na kesyo pinsan niya, kaya ika nga sacred cow, hindi pwede. Pero we just saw the president said like malungkot man pero wala tayong magagawa dahil hindi naman ako pangulo ng pamilya ko o pangulo ng kamag-anak, pangulo ako ng republika. So ibig sabihin niya na pinaubaya niya na sa ombudsman ang pagkakaso sa kanyang pinsan. Ganon din po yung mga ibang congressman. Kung nagtataka kayo, bakit wala mga congressman? DOJ po ang may hawak kasi ang ICI po nag-imbestiga sa mga congressman at mga kontrakto. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Binuweltahan naman ni Representative Paulo Pulong Duterte ang naging pahayag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Tizon hinggil sa hindi natuloy na pagpapataas ng dike sa Talom River sa Davao City. Ayon kay Duterte, ang pagkaantala ng proyekto ay dapat ipanagot sa mismong loob ng ahensya at nanawagan siyang pangalanan at sampahan ang kaso ng mga responsable dito. Nauna nang nagpahayag ng pagdismaya itong si Dizon tapos matuklasan na hindi natapos ang flood control project mula pa noong taong 2019. Ang naturang proyekto ay inaasahang makapagbibigay proteksyon sa mga residente na madalas maapektuhan ng pagbaha sa lugar. Binanggit din ni Pulong na mahalagang matukoy ang mga pagkukulang upang hindi na maulit ang ganitong uri ng kapabayaan. Sa huli, iginiit niyang dapat tiyakin ng Department of Public Works and Highways na mga proyektong pang-infrastruktura ay natatapos sa tamang oras para yan sa kapakanan ng publiko.
Sa mga karagdagang balita, ihatid pa rin ng ating mga reporters. Yung issue ng vote buying at pag-abuso sa pondo ng gobyerno ay mahigpit ho na babantayan umano ng Commission on Elections sa gitna ng campaign season yan sa Bangsamoro Region pati na sa lalawigan ng Cavite sa idaraos namang special elections. At pati ang iba pang mga aktibidad ng poll body ating alamin sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Mahigpit na nagbabala ang Commission on Elections sa mga kandidato sa kauna-unahang Bangsamoro Parliamentary Elections at Special Elections sa ika-4 na distrito ng Cavite na sundin ang lahat ng paluntunan sa pangangampanya. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, hindi magdadalawang isip ang poll body na i-disqualify at kasuhan ang sinumang kandidatong lalabag sa election rules. Kabilang sa mga ipinagbabawal ang vote buying at vote selling, paggamit ng pondo at iba pang resources ng gobyerno sa kampanya, pangangampanya sa gabi at paggamit ng mga campaign materials na hindi biodegradable. Hinikayat din ni Garcia ang publiko na isumbong sa COMELEC ang anumang paglabag sa mga kandidato lalo na ang vote buying at abuse of state resources. Anya, mahigpit itong binabantayan ng Committee on Kontrabigay. Ngayong araw, Bombo Dennis at Bombo Jai, nagsimula na ang campaign period para sa Bangsamoro Parliamentary Elections na tatagal yan hanggang Setyembre 12 habang hanggang Agosto 27 naman ang kampanya para sa special elections sa ika-4 na distrito ng Cavite. Gaganapin ang halalan sa Cavite sa Agosto 29 at ang Bangsamoro Parliamentary Elections naman sa Setyembre 14. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Gusto nating ma-remind yung mga kababayan natin, kasama na yung mga kandidato, political parties, sectoral organizations, dyan sa Bangsamoro yung pagsisimula ng campaign period. Pakiusap natin sa mga kandidato, i-observe po natin yung campaign rules and regulations. Hanggat maaari, walang mamimigay, walang mag-aabot ng kung ano-ano, kaya irespeto po sana natin yung oras ng pagtulog ng mga kababayan natin. Kontrabigay natin, pinapaalala lagi nila, we will disqualify candidates who will violate yung ating mga patakaran patungkol sa tinatawag natin na kontrabigay. Rin ni Garcia na nasa 95% ng handa ang Commission on Elections para sa Bangsamoro Elections. Kasalukuyan nang ipinapadala mga balota at magsasagawa na rin ng pagsasanay para sa mga gurong magsisilbing electoral board members at mga pulis na magiging bahagi ng contingency plan. Samantala, humiling din ang poll body kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ideklarang walang pasok ang November 3 upang mabigyan ng sapat na panahon ng mga botante na makaboto sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa November 2. Kasunod ng paggunit-angayan ng undas. Ayon kay Garcia, makatutulong ito upang hindi agad bumalik sa trabaho ang mga botanteng umuwi sa kanilang mga probinsya at matiyak na makakaboto sila. Muli, ang tinig ni Commission on Elections, Chairman George Erwin Garcia. Magre-request po ang inyong Commission on Elections na sa ating pong Pangulo na baka pwede madeklara na walang pasok ang November 3 din. Kasi kung ang November 1 ay undas, mag-uuwi ang mga kababayan natin. Pero kung may pasok po kasi kaagad ang November 3, baka po kasi magluwasan kaagad yung mga kababayan natin umuwi sa mga probinsya ng November 2 at hindi na makaboto sa mga presinto. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Matapos ang pananalasa ng malalakas na hangin sa rehiyon na Rio de Janeiro at Sao Paulo sa Brazil. Ito ay sa kadahilan ng may nagkaroon ng malakas na hangin kung saan nagdulot ng matinding pinsala itong mga hangin na lakas na umabot sa 100 kilometers kada oras. Nagpabagsak naman ang mga puno at poste ng kuryente. Maraming kabahayan ang nawalan ng supply ng kuryente at ilang kalsada naman ang pansamantalang isinara dahil sa mga bumagsak na debris. Sinuspende rin ang operasyon ng ilang pampublikong transportasyon habang patuloy ang clearing operations ng mga otoridad. Nagbabala naman ang mga opisyal ng panahon na posibleng magpatuloy pa ang masamang lagay na panahon sa mga susunod na araw. Patuloy namang nananawagan ang lokal na pamahalaan sa mga residente
na manatili sa loob ng kanilang mga tahanan para sa kanilang kaligtasan. Tuloy-tuloy tayo sa mga balita at mga kaganapan dito sa Pilipinas. Agad na nakipagpulong ang Department of Energy doon sa Energy Regulatory Commission, electric cooperatives at mga distribution utilities. Yan ay para talakayin ang posibilidad ng pagtanggal ng tuluyan doon sa sinisingil na systems laws sa power bill. Kasama rin mga kabombo sa pangunahing pag-uusapan ang abyenda doon sa Electric Power Industry Reform Act o IPIRA Law, tulad ng naunay nga panawagan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation address. Ayon sa Energy Secretary na si Sharon Garin, kumikilos na ang pamahalaan para naman pag-aralan ang pagtanggal sa systems laws sa kasama ho yung sinisingil o yung ipinapasa sa mga power consumers. Naniniwala ang kalihim na tama lang ang direktiba ng Pangulo dahil malaki ang may tutulong para sa mga mapababa yung singil sa kuryente. Paglilinaw pa ng kalihim, ang systems laws ay mga ninanakaw na generation o kaya ay konsumo ng kuryente, ngunit ipinapataw dun sa lehitimong consumer dahil ito ay nakalagay doon sa pamantayan o panuntunan sa ilalim ng IPIRA Law. Dahil dyan ay mahalagaan niya na maamyendahan muna ang naturang batas upang maging flexible ang pamahalaan sa tuluyang pagtanggal sa naturang bayarin. Aaralin din ng Department of Energy at ng Energy Regulatory Commission kung paano hindi labis na maapektuhan ng mga power companies kung tuluyan man na tatanggalin ang systems laws na matagal nang pinaiiral. Ihain naman sa Senado ang panukalang batas na mag-aalis o magbabawal sa pagpasa nitong system loss charges sa mga consumer ng kuryente. Sa panukalang batas ni Senate President Sherwin Gatchalian, nakasaad dito na dapat ihinto na ang paniningil ng systems loss charges sa mga consumer para mabawasan ang kanilang buwan ng bayarin sa kuryente. Ang naturang panukala ay tinawag na System Loss Charge Abolition Act o Senate Bill 2350. Ayon kay Gatchalian, hindi dapat pinagbabayad ng mga Pilipino para sa kuryenteng hindi naman nila nagamit o hindi naman sila ang may kasalanan. Ayon sa Senador, mahalaga ang agarang pagpasa ng panukala, lalo na't ang kuryente sa Pilipinas ang nananatiling pinakamataas sa Southeast Asia. Base na rin yan sa datos noong June ng kasalukuyang taon. Batay sa data mula August 2025 hanggang July 2026, maabot sa average na 148.95 pesos kada buwan ang system loss charge para sa isang sambahayang nagkukonsumo ng 200 kilowatts hours. Ito ay katumbas ng mahigit 1,000 na nababayaran na bawat consumer sa loob ng isang taon. Para lang yan sa system loss charges at ito ay bukod pa sa value-added tax na ipinapataw dito. Ang panukalang batas ay inihain 2 araw lamang mula noong nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na amyendahan na ang Electricity at Electric Power Industry Reform Act o itong EPERA Act para alisin ang system loss charges kabilang ang value-added tax o VAT na ipinapataw dito. Ng karagdagan report mga kabombo at mga ka-Star Nation, ang lead prosecutor na si Representative Luis Tro ay inamin na inabangan sana ng kanilang panig matalakay yung usapin ng impeachment ito kay Vice President Sara Duterte sa State of the Nation address ng Pangulo, ngunit hindi raw nila ito napakinggan. Alamin natin ang iba pang detalye, may balita si Bombo Cindy Graida. Inamin House-led Prosecutor at Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro na kabilang sa mga pinakahihintay niyang talakayin sa nagdaang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay ang proseso ng impeachment na kinakaharap ngayon ni Vice President Sara Duterte. Bagamat hindi binanggit ng Pangulo ang usaping ito bilang pagdalima sa una niyang posisyong hindi makialam sa anumang constitutional process ng impeachment, inihayag ni Luistro sa eksklusibang panayam nito sa Bombo Radio na nasayahan pa rin siya sa pangkalahatang mensahe ng State of the Nation Address o SONA na napuno umano ng mga mahalagang usapin sa bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni House-led Prosecutor Jervil Luistro. Well, initially I was anticipating to hear the appreciation of the administration about the impeachment process, but
natapos yung SONA, there was no mention at all. And I understand because parang since our proceeding in the Justice Committee, it has been the position of Malacanang not to meddle with this constitutional process, no? As a matter of fact, I remember him in the past saying about the separation of power na iba itong impeachment process na ito, and the power was granted to the legislative, being the House of Representatives and the upper house, the Senate, no? So nevertheless, natuwa pa rin ako because for me, busog na busog yung SONA ng ating Pangulo sapagkat ang dami niyang na-touch, na-include sa kanyang message. Ayon pa kay Luistro, ang pinaka naging paborito o mano niya ay ang bahagi ng SONA kung saan tinalakay ng Pangulo ang pag-alis ng systems laws para sa mga consumer upang maibsan ang pahirap nito sa mga Pilipino bunsod ng mataas na singil sa kuryente. Bukod dito, pinuri din ni Luistro ang naging pag-anunsyo ng Pangulo sa posibleng tax relief o exemption sa pagbabayad ng buwis para sa mga manggagawang Pilipino na kumikita ng nasa 350,000 pesos pababa na tiyak umanong magsisilbing malaking tulong sa mga ordinaryong manggagawa. Pinuri din niya ang pagtatalakay ng Pangulo sa mga kamakailang issue tungkol sa pag-aangkin ng mga karatig bansa sa ilang teritoryong pagmamayari ng Pilipinas. Humanga umano siya sa naging pahayag ng Pangulo ukol sa pagkakaisa ng mga Pilipino upang labanan ang pang-aapi ng ibang bansa kahit pa sa gitna ng dibisyon dulot ng issue sa politika. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni House Prosecutor at Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro. Ang pinaka conclusion doon is about our issue in the West Philippine Sea. Kahit hindi binanggit ng presidente talaga na it concerns about the West Philippine Sea. But alam mo, nakakakilabot, no? Yung sinasabi niya na magkakahiwalay man tayo sa politika pagdating sa paninindigan natin para sa bansa, we should be one. Which is very true, di ba? Kahit merong political divisiveness, kahit iba't iba ang paniniwala, kahit iba't iba ang affiliation natin in terms of politics, no? Pagdating sa laban ng ating bansa, you should be united. We should be. Para sa Bombo Network News, this is Bombo Cindy Graida, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman, mga kabombo Star Nation, ng Bombo Radyo Kalibo ay muling pararangalan ng Philippine Red Cross Aklan Chapter dahil sa matagumpay na isinagawang dugong bombo. May ulat dyan ng Bombo Radyo Kalibo. Muling tatanggap ang Bombo Radyo Kalibo ng parangal mula sa Philippine Red Cross o PRC Aklan Chapter bilang pagkilala sa malaking ambag nito sa pagsusulong ng voluntaryong blood donation sa pamamagitan ng programang Dugong Bombo. Ayon kay Ace Phil Feliciano, Donor Recruitment Officer ng PRC Aklan Chapter, ang pagkilala ay ibibigay bilang pasasalamat sa patuloy na pakikipagtulungan ng Bombo Radyo sa Philippine Red Cross sa pagsasagawa ng mga bloodletting activities taon-taon na nakakatulong sa pagdaragdag ng blood supply at pagliligtas ng maraming buhay. Kinikilala ng PRC ang Dugong Bombo sa pamamagitan ng iginawad na Platinum Award bilang isa sa mga matagumpay na programa sa paghihikayat sa publiko na maging regular na blood donor at makiisa sa mga gawaing makatao. Gaganapin ang taunang Blood Donors Recognition Program ng PRC, katuwang ang Provincial Health Office, sa darating na Biyernes sa July 31, kung saan imbitado ang mga blood galloner at iba pang organisasyon. Sa kabilang dako, sinabi ni Feliciano na nananatiling malaking hamon sa kasalukuyan ang kakulangan ng supply ng dugo sa panahon ng dengue dahil sa pagtaas ng pangangailangan ng mga pasyente sa mga ospital. For Bombo Radio is meron na tayong naka-receive na kasi kayo ng Platinum Award, yung pinaka-highest distinction natin. Pasok na yung local, bibigyan ulit namin kayo ng Certificate of Merit po. Ngayon na napakarami na tayong cases of dengue, no? So, mahirap talaga minsan kumukuha na tayo ng dugo from Rojas and Iloilo. Si Ace Phil Feliciano, Donor Recruitment Officer ng PRC Aklan Chapter, sa kanya naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
Sa ibang balita naman mga kabombo at Star Nation, pinabusisi ngayon sa Kongreso ang kasunduan para sa pagtatayo ng PAC Silica Industrial Hub sa ating bansa. Sa inihain na resolusyon ni Caloocan 2nd District Representative Edgar Erice, mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima at iba pang mga representatives, pinatutukoy nila ang epekto nito sa soberanya at seguridad ng ating bansa. Kasama rin sa kanilang pagsusuri ang implikasyon sa data governance, kalikasan at ekonomiya, pati na kung sapat ba ang kasalukuyang batas para sa pamamahala ng artificial intelligence at strategic digital infrastructure. Giit ng mga mambabatas, hindi nila tinataboy ang mga mamumuhunan, ngunit kailangang masiguro ang transparency, pananagutan at safeguards sa mga proyektong mayroong national significance. Binigyan din nila na may oversight powers ang Kongreso upang matiyak na ang pamumuhunan ay para sa mga pangmatagalang pambansang interes. Itong PAC Silica mga kabombo ay nabanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address kung saan sinabi niyang makalilika ito ng maraming trabaho at makatutulong sa ekonomiya ng ating bansa. Sa dagdag nating balita, iginit naman ni Defense Secretary Gilbert Ibo Teodoro Jr. na mahalagang hakbang ang PAC Silica Project upang mapalakas ang national resilience ng ating bansa. Yan ay sa gitna ng mga batikos laban sa naturang plano na itatayong technology at advanced manufacturing hub sa Nuclear City dyan sa Central Luzon. Ayon nga kay Teodoro, makakatulong ang proyekto sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines dahil ang kikitain mula sa dating military land na pinangangasiwaan ng Bases Conversion and Development Authority ay nakalaan para sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Alinsunod na rin yan sa umiiral na batas. Sinabi rin ng opisyal na makakatulong ang US-backed project na mabawasan ang pagdepende ng Pilipinas sa iisang pinagkukunan ng semiconductors at mapalakas ang supply chain kasama ng mga kaalyadong bansa. Inaasahan naman na makakalikha ang proyektong ito ng halos 200,000 na trabaho at makapagbibigay ng hanggang 180 billion na pesos na kita kada taon pag naganap ang naturang proyekto at maging operational na. Bagamat kinikilala ni Teodoro ang mga pangamba tungkol sa epekto nito sa ating kalikasan, paggamit ng tubig at kuryente, pati na ang foreign participation, iginit niya na mananatiling obligado ang mga kumpanya na kalahok dito na sumunod sa environmental at sustainability standards. Anya, mahalaga na samantalahin ng Pilipinas ang strategic location nito upang makahikayat pa ng mga mamumuhunan na nasa kritikal na industriya dito sa daigdig. Sa ibang usapin naman mga kabombo, ibinasura ni Senator Pan-Philippine Lacson ang alok na ceasefire matapos ng ilantad ang umano'y anomalya sa ilang infrastructure projects sa Taguig City na itinuturing na baluarte ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Ayon sa senador, ang naturang alok ay nakikita niya ang paraan na lamang upang makabawi at makapaghanda para sa susunod na hakbang ng kabilang panig. Bago itong alok na ceasefire, inilabas ni Lacson ang ebidensya ng umano'y double billing at iba pang irregularidad sa slow protection at iba pang proyekto doon sa may Taguig. Binatikos din niya ang umano'y paggamit ng mga tagapamagitan upang makiusap ng tigil putukan matapos mailantad ang mga ebidensya. Sa halip na umatras, siginiit ni Lacson na ipagpapatuloy niya ang pagbubunyag ng mga irregularidad upang masigurong mananagot ang mga sangkota. Ang kanyang pahayag ay nagbigay diin sa pangangailangan ng transparency and accountability sa paggamit ng pondo para sa mga proyektong pang-infrastruktura. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo at mga ka-Star Nation ay 20 minuto na lamang bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa puntong ito ng ating balitaan, nadako na ho tayo sa ulat ng ating mga himpilan. Unahin natin dyan sa Northern Mindanao. Ang pangalawang Pangulo ay nakakuha raw ng malakas na simpatya dahil sa kaso na kinakaharap ng kanyang ama dun sa International Criminal Court at pagkakaipit naman ng kanilang pamilya sa mga hakbang na ginagawa ng administrasyon. May naging panayam ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Nakuha ni Vice Presidente Sara Duterte ang matibay na simpatya mula sa publiko dahil sa kalagayan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nakadetine sa International Criminal Court at sa ilang taong pag-ipit sa kanya ng Administrasyong Marcos.
Ayon kay Dr. Ronald Holmes, propesor ng Political Science and Development Studies sa De La Salle University, malinaw na inaiparating sa mga Duterte ang mensahe ng kanilang kalagayan, dahilan kung bakit nakakuha sila ng malaking suporta. Bukod sa pagkakakulong ng dating Pangulong Duterte sa ICC, 2 beses nang napaalis sa Kongreso si VP Sara at kasalukuyang humaharap sa impeachment trial sa Senado. You cannot rule out that that's one thing. Lalong-lalo na dahil ang mga Duterte mismo, kanilang mga supporter, ang nagpapalaganap ng naratibo na pinipersecute kami. Kinidnap ang tatay namin. Itong ginagawa ngayon ay para hadlangan ako sa aking hangaring tumakbo at maging presidente sa 2028. In that sense, that sympathy that Filipinos are supposed to be known for is not passive. Ina-activate siya. Ang nag-activate doon ay yung mga grupo o personalidad na gustong makuha yung simpatiya ng mamamayan. Si Professor Ronald Holmes sa De La Salle University Political Science and Development Studies. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang presentasyon ng prosekusyon sa mga unusual na milyones na halaga ng cheque ng Office of the Vice President at Department of Education sa Day 10 ng impeachment trial, appetizer pa lamang umano ayon sa isang former Commission on Audit Legal Advisor o Officer. May nakapanayam dyan ng Bombo Radio Iloilo. Inilarawan ng isang bombo abogado na nagsilbi rin noon bilang auditor ng United Nations at dati ring legal officer ng Commission on Audit na isang appetizer pa lamang ang naging presentasyon ng prosekusyon sa ika-10 araw ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Noel Palomado, sinabi dito ng testimonya ng 2 dating Land Bank branch managers na sina Violeta Constantino at Ninita Camposano ay nakatuon lamang sa unang bahagi ng usapin ang paglalabas, pag-encash at pag-withdraw ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Ayon kay Palomado, ang mas mahalagang bahagi ng kaso ay inaasahang ilalahad sa mga susunod na pagdinig kung saan ihaharap ang mga state auditors ng Commission on Audit upang ipaliwanag ang kanilang audit examination sa liquidation ng mga confidential funds. Aniya dito malalaman kung sapat, legal at wasto ang mga dokumentong isinumite upang patunayan ang paggasta ng mga pondong ito. Sinabi rin ng abogado na ang pagdinig kahapon ay nagsilbing pundasyon lamang ng kaso dahil naipakita pa lamang kung paano inilabas ang pondo. Ang susunod na yugtuan niya ang inaasahang magbibigay linaw sa naging paggamit ng mga confidential funds at sa mga audit findings ng COA kabilang ang mga dokumentong sinasabing may mga irregularidad. Binigyang diin din ni Palomado na mga ebidensya ilalahan sa mga susunod na pagdinig ang posibleng magbigay ng mas mabigat na impormasyon sa impeachment court. Kaya't anya ang presentasyon ng mga dating bank managers ay appetizer pa lamang sa kabuuan ng kaso. Yesterday they were able to present yung cash advance on how the cash advance, the checks was issued in cash and withdrawn by the OBP, no? So there goes the term nga kahapon medyo sambunot yung usapan tungkol sa unusual, no? Yung hindi parati, no? Not normal, not customary, but this is only the first part of the transaction on the grant of the cash advance on the confidential fund. Si Attorney Noel Palomado para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, Women's Group naniniwala na nakakabahala ang pagkaka-splice ng video na nailathala nitong si Senator Pia Cayetano. Alamin natin ang iba pang detalye ng balitang yan. May nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Vegan. Nagpahayag ng pagkabahala ang women's rights group na Every Woman sa umano'y pagbabahagi ni Senator Pia Cayetano ng isang spliced video kaugnay ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa co-convener ng grupo na si Jean Franco,
Nagulat, nabahala at nalungkot sila sa naturang social media post na umano'y nagbigay ng impresyon na hindi nasagot ni Representative Shell Jokno ang tanong ni Senador Alan Peter Cayetano sa pagdinig. Giit ng grupo, bilang senador at nagsisilbing senator judge sa impeachment trial, mas mataas ang inaasahang pamantayan ng publiko sa pagiging responsable at maingat sa pagbabahagi ng impormasyon, lalo na sa panahon ng mabilis na pagkalat ng maling impormasyon sa social media. Sinabi rin ng Every Woman na ang naturang insidente ay maaaring makaapekto sa kredibilidad hindi lamang ng Senado kundi maging sa integridad ng buong impeachment process. Dahil dito ay naisipan ng grupo na maghain ng ethics complaint laban kay Cayetano. Anila, bilang Senator Judge, nararapat lamang na pairalin ng pagiging patas at itaguyod ang konstitusyon sa pagganap ng kanyang tungkulin. So syempre nagulat kami at nalungkot at nabahala syempre dahil senadora, abogada at senator judge sa gitna ng napakahalagang impeachment trial. So minabuti namin na mag-file ng ethics complaint. Bakit kamo? Kasi bilang mga senator judge, itong impeachment trial, bagamat tinatry ng best ni Senator Cheese Escudero, yung presiding officer, na i-call yung attention nila pag medyo nagiging partial na, yung iba hindi nila maiwasan. Ngunit itong pag-i-splice, ibang kwento rin ito, hindi ba? So ito lang ang nananatiling tool, kumbaga, ng mga taong bayan para i-call out si Senator Judge Pia Cayetano doon sa kanyang ginawa. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mylene Cabanilla. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Ito naman dating mambabatas, sinusulong ang tuluyang pag-alis ng confidential funds sa lahat ng ahensya ng gobyerno. May report pa dyan ang Bombo Radyo Rojas. Isinusulong ni dating ACT Teachers Party List Representative Franz Castro ang tuluyang pag-alis ng confidential funds sa lahat ng ahensya ng pamahalaan, kasabay ng panawagang ilaan ng lamang ang naturang pondo sa mga serbisyong higit na makikinabang ang publiko. Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas, sinabi ni Castro na dapat gamitin ang pondong nakalaan para sa confidential funds sa mga pangunahing programa ng pamahalaan, kabilang ang edukasyon, kalusugan at iba pang serbisyong panlipunan. Ayon kay Castro, makakatulong ang mga pag-aalis ng confidential funds upang higit na mapalakas ang transparency at pananagutan sa paggamit ng pondo ng bayan. Ang panawagan ay kasabay ng patuloy na pagtalakay sa isyu ng confidential funds sa gitna ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, kung saan kabilang sa mga articles of impeachment ang umano'y maling paggamit ng confidential funds habang siya ay Vice President at kalihim ng Department of Education. Iganit din ang dating mambabatas na sa halip na ilaan ang malaking pondo sa confidential funds, mas nararapat itong gamitin sa mga programang direktang tutugon sa pangangailangan ng mga Pilipino at magpapahusay sa paghatid ng mga pangunahing serbisyo ng pamahalaan. Very radical yung aming tanggalin talaga itong confidential funds even sa Office of the President. No, kasi ang laki ng confidential funds ng Office of the President. Billion, no? 4 billion plus ang confidential funds. So, yun din, questionable din yun. Dapat tanggalin yan, no? Hindi naman function ng OP, yung yung paniniktik, no? At pagkuha ng mga confidential information. Mula rito, simpilan ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamilus Deli. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sa puntong ito, makikumusta ho tayo dun sa kalagayan naman ng ating mga kababayan sa Japan dahil insidente pala ng pagsabog sa isang mall doon kasunod ng naitala na 7.1 magnitude na lindol dyan sa Japan. May update na nakalap ang Star FM Iloilo. At tuloy ang search and rescue operation sa Kumamoto Prefecture sa isla ng Kyushu, Japan matapos tumama ang magnitude 7.1 na lindol. Ayon sa pinakahuling ulat, umabot na sa 13 ang kumpirmadong nasawi habang marami pa ang nasugatan at may ilan pang patuloy na hinahanap.
Patuloy ding hinahalughog ng mga rescue team ang mga gumuhong gusali kabilang isang shopping mall at ilang pabrika upang mailigtas ang mga posibleng naiipit. Samantala, mahigit 9,000 na mga residente ang pansamantalang nananatili sa mga evacuation center habang isinasagawa ang pagsusuri sa lawak ng mga pinsala sa mga kalsada at iba pang infrastruktura. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Miles Briones Beltran, Star International Correspondent sa Japan, sinabi nito na nagkaroon ng malakas na pagsabog sa Aeon Mall na pinaniniwala ang dulot ng gas leak matapos ang lindol at mahigit 46,000 na mga kabahayan ang nawala ng supply ng kuryente sa Kumamoto Prefecture matapos mapinsala ang power lines dahil sa lindol. Bale, sumabog po itong Aeon Mall. Ang sabi nila, dito ay dahil sa mga LPG gas, dahil marami dito ang mga restaurants, may theater na din sa loob. Sinasabi nila na meron na ding hospital sa loob. So, napakalaki po talaga ng Aeon Mall na ito na sumabog at yung mga kalapit na buildings dito na apektuhan din. May mga sasakyan din na mga natabunan, mga abo dito. Sa ngayon po ay mahigit na 46,000 household ang nawala ng power sa Kumamoto City mismo. Nawalan po sila ng electricity. Patuloy naman ang pagkukumpuni ng mga utility crew upang maibalik ang serbisyo sa mga apektadong residente. Nanawagan ng mga otoridad sa publiko na manatiling alerto at sumunod sa mga abiso para sa kaligtasan. Tiniyak din ng pamahalaan ng Japan na magpapatuloy ang paghahatid ng tulong at magpapadala ng karagdagang rescue personnel sa mga lugar na matinding naapektuhan ng lindol. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Charlie and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Ang impeachment trial naman hindi dapat umanong gawing criminal trial matapos na paglitaw ng 2 testigo kahapon nang hindi naman isinasailalim sa cross-examination ayon yan sa isang political analyst. May nakapanayam ang Bombo Radyo Dagupan. Iginiit ni political analyst Attorney Michael Henry Cinco na hindi dapat ituring na isang criminal trial ang kasalukuyang impeachment proceedings sa pagpapatuloy ng paglilitis. Ayon kay Cinco, mistulang na sayang lamang ang oras sa presentasyon ng mga lumitaw na 2 testigo dahil hindi na sila isinailalim sa cross-examination ng kampo ng respondent. Aniya indikasyon ito na hindi na issue ang kontrobersyal na usapin hinggil sa pagtanggap at paggamit ng confidential funds ng Vice Presidente. Kinasundin niya ang kaugnayan ng testimonya ng mga testigo sa aligasyon ng umano'y maling paggamit ng confidential funds. Git niya, wala umanong malinaw na koneksyon ang kanilang mga pahayag sa Article 1 ng Articles of Impeachment. Binigyan din ni Cinco ng Commission on Audit lamang ang may otoridad na magpasya kung may naganap na misuse ng confidential funds. Dahil dito, sinabi niyang hindi niya nauunawaan kung bakit isinama pa bilang testigo ang kinatawan ng Land Bank. Ayon pa kay political analyst Cinco, nagiging mockery o paglalagay sa alanganin ng impeachment trial ang ilang hakbang sa proseso dahil nagmumukha na itong isang criminal proceedings na nakatuon sa pagpapatunay ng money trail. Sila kailangan because wala na tayong problema na natanggap nga yung pera. Tanggap ng opisina ng Vice President yung pera, kinuha niya yung pera at ginastos niya. Whether it was misused. So yun ang kailangan, yun lang ang kailangan patunayan ng prosecution. The funds, the confidential funds na nakuha ng Vice President was in fact misused by her. Para sa Bombo Network News, narito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, good news naman mga kabombo at mga ka-Star Nation. Kababayan ho nating inventor ay kinilala dahil sa kanyang natatanging likha sa isang global summit ay dinaos dun sa Tokyo, Japan. May balita dyan ng Star FM Manila. Kinilala ang Filipino inventor at computer engineering graduate na si Edward Dane Perez sa kanyang naging pagbuo ng smart at safety device sa isang global summit sa Tokyo, Japan.
Noong 2025, unang nakilala ang imbensyon nito na Guardian AI matapos itong tanghaling bronze awardee sa Startup QC. Una itong ipinisinta bilang thesis project ng grupo ni Perez. Mula noon, lalo pa itong napaunlad hanggang sa makasali sa iba't ibang prestihiyosong international innovation competitions. Kabilang ang Startup International Competition ngayong taon. Sa EMC Global Summit 2026, 10 natatanging startup teams mula sa Japan, Pilipinas, Thailand, Indonesia at India ang nagtagisa ng kani-kanilang innovative solutions. Ang Guardian AI ay isang smart at safety device para sa mga elderly people o persons with physical disability. Layunin nito na maiwasan ang silent emergencies at maprotektahan ang mga wheelchair users. May real-time fall detection at heart rate monitoring para mabigyan ng sapat na real-time monitoring ang caregivers nito. Sa panayam ng 102.7 Star FM Manila kay Perez, ibinahagi niya na ang inspirasyon sa likod ng Guardian AI ay ang kanyang yumaong ama na nasawi matapos mahulog mula sa kanyang wheelchair. Nagpasalamat din si Perez sa lahat ng nagtiwala at patuloy na sumusuporta sa kanilang proyekto. That's why I made the Guardian. Yun yung promise ko sa kanya na hindi na mauulit, Daddy, yung na-experience natin sa kahit sinong wheelchair-bound person. Ayoko nang may isa pang Dane or may isa pang Edward na sisisihin yung sarili nila dahil hindi nila nababantayan yung tao sa wheelchair. Yun yung gap na sinusolusyonan ng Guardian, na yung taong nagbabantay sa wheelchair, magkakaroon siya ng freedom tsaka peace of mind na kung ano man mangyari dyan, makakakuha agad ako ng notifications sa phone ko. Yan ang report mula rito sa himpilat ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa ang dakuma ng ating bansa maging sa ibayong dagat. Maaaring matunghayan ng mga kaganapang yan sa pamamagitan ng pagtutok sa mga palatuntunan ng Bombo Radio at Star FM. Nariyan ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Sa Visayas Region, available ho sa ating mga digital platform at mapapakinggan na mapapanood pa ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Sa Iloilo, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Kung kayo naman ay nasa bahagi ng Negros Island, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Kung kayo naman ay nasa dako ng Capiz, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Samantala, dun sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Kalibo, at sa parte ng Eastern Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Bago tayo magtapos mga Kabobo Star Nation, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. At yan ang kabuuan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition, ng back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na rin sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa unto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. I-check naton ang follow-up report ni Bombo Anthea Francisco. May kantanan sa pagpadulong din ni Cabinet Secretary Benhur Abalos, no, diri sa syudad sang Iloilo. Sa aton sining mga kasimanwa kag may mga panugdaon diri ang Cabinet Secretary kag ini siya ang nanging keynote speaker man sa Philippine Councilors League, no? Sa aton sining mga kuturan tigin hambal pagani isang Cabinet Secretary nga sa sining kay gayunan amako nimo pila ka libo ang mga konsehal sa bilog sining nga pungsod sa Pilipinas. Di ko nini sila ang maghulag, mag-akto, magdihon sa mga ordinansa para iya makapayo sa aton sini iyang pungsod. Dako nga impact ini karon sa aton sini nga mga kautulan. Check taton si Bombo Anthea Francisco sa iya sini nga follow-up report. Sa report, Bombo Anthea, please go ahead. Okay. Standby, balikan ta ang linya karon ni Bombo Anthea sa sining latest man, no, sa sining pagpahayag ni Cabinet Secretary Benjamin Abalos, Benhur Abalos rather. Benjamin Abalos. Balikan ta, Bombo Anthea, please go ahead. Ginpabutyag ni Cabinet Secretary Benhur Abalos ang dako ang papel sa mga lokal nga panguluan sa pagpausuwag sa komunidad paagi sa mga ordinansa nga ila ipatuman. Sa pahayag ni Benhur Abalos, Secretary for the Office of the Cabinet Secretary of the Philippines sa Philippine Councilor League 2026 second quarter continuing local legislative education program, ginpahayag ni Abalos ang Iloilo City bilang ehemplo sang epektibo nga lokal nga pagpangimbulahan. Ginpahayag sini nga sang dekada 1990s madamo pa sang kinahanglan po suwagon sa syudad. Apang subong isa na ini sa pinakamatinlo nga mga syudad sa Pilipinas. Ginbanggit man niya nga ang Iloilo River Esplanade ang pagkilala sa Iloilo City sang UNESCO bilang pamatuod sang maayo nga pagpangdumala kag pagplano sang lokal nga gobyerno. Dugang pa ni Abalos wala sang problema sa pagpangopya ukon pag-angkon sang maayo nga mga programa sa iban nga lokal nga panguluan kung hindi makabulig sa pag-uswag sang tagsaka komunidad. Hininyo man kini ang mga konsehal sa bugos nga pungsod nga magbinoliganay, magpaambit sa mga epektibo nga pulisya kag magkumparar sa mga eksperyensya agud masolusyonan ang nagakalain-lain nga mga hagi sa ila nga mga lugar sa sulod sa ila 3 ka tuig nga termino. Sa pihak nga bahin, ginpabutyag man niya nga padayon nga ginapalapnag sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Eagle Servicio Hub agud makadasig kag mga pahapos ang pagguwa sa mga serbisyo sa gobyerno. Sino kay Abalos duwa pa lamang ka Eagle Servicio Hub ang natukol sa Subong, amo ini ang San Juan City National Government Center and Barangay Subang Dako in Mandaue City, Cebu. Apang ini ang nagakonektar sa nagakalain-lain nga ahensya sa gobyerno pareho sa PhilHealth, Department of Social Welfare and Development o kung DSWD, National Bureau of Investigation o kung NBI, kag Department of Foreign Affairs o kung DFA. Dugang niya sa pagbisita sa publiko sa Eagle Servicio Hub, mahimo na nila nga ma-access ang nagkakalain-lain nga serbisyo sa mga nasambit na ahensya sa isa lamang ka lugar.
Samtang ginapahayag man ni Abalos nga bukas ang iya opisina kag ang Malacañang sa tanan nga nakakinahanglan sang bulig ukon may mga problema nga gusto ipaabot sa gobyerno. Ginpasiguro niya nga handa sila nga mamati sa mga kabudlayan sang publiko kag maghimo sang nagakaigo nga aksyon agod masulbar ini. Atong kamatian ang pahayag ni Benhur Abalos, Secretary of the Office of the Cabinet Secretary of the Philippines. 82 provinces, 149 cities, 1,493 municipalities, 42,000 barangays. My dear friends, hindi ba natin maisip, yun na lang ang gumalaw, alaking gaang sa ating bansa. And that is the theme today. Resiliency in food security, resiliency in energy, and other things. At lahat ng magagandang proyekto, tandaan niyo po ito, nagsisimula sa ordinansya ng LGU. Hindi makakagalaw si Mayor kung walang ordinansya. At yan ay manggagaling sa inyo. Look at Iloilo, UNESCO Award. I was here before. Nakita ko yung kanilang river. 1990s. Hindi ho ganyang kaganda. Talagang marami pang na dapat ayusin. Pero tingnan nyo, one of the cleanest in the Philippines. Yung promenade, ang haba, at of course, the UNESCO Award. Sinasabi ko nga, ako po kasi ay umupo dito po sa Galing Pook Award. Ang sinasabi ko at this is walang problema ang mangopya. Kung maganda, tingnan natin, i-adapt natin. At yun ang importante sa convention na ito. We've got these counselors all over the Philippines para mag-compare notes kayo. Marami tayong challenges and you only have 3 years to go. Aking trabaho, ang sabi ng Pangulo, Benhar, tumulong ka sa baba, you be the troubleshooter. Lahat ng problema, bumaba ka, tumulong ka. Meron tayong tinatawag ang ating First Lady at ang Pangulo na e-Gov Up. Ito mga hubs na ito, dalawa pa lang po ito. Pinagkonekta-konekta, napaka-importante, kamukha ng PhilHealth, kamukha ng DSWD, kamukha ng NBI, ng Police, Department of Foreign Affairs, pupunta ka lang dyan, connected na po yan. No? At itong proyekto ito ay talagang ibababa po ito, itong e-Gov Servicio Hub. My dear friends, marami pang dapat gawin. My office is open to anyone. Just the other day, pinuntahan ako ng, I think it was yesterday, mga mayors ng Cebu, mayors ng Mindoro, no? Ang sasabihin ko sa inyo, if there's anything I could do to help, Malacañang is open to everyone. Ha? Pumunta kayo sa opisina ko, makikinig kami sa problema ninyo, at ang pinaka-importante, may gawa kaming gagawin. Para ramdam po natin ang gusto ito dito po sa grassroots. Kamukha na sinabi ko, right now we only have 2 years to go. Mag-e-election na naman tayo from the president down the line to the mayors, governors, councilors. Pero napakaswerte ninyo dahil you were given by the good Lord to serve. We have 2 years to help our country. We have 2 more years to work together. Paramdam natin po ito sa ating bansa. Kalimutan muna natin ang politika. Lahat tayo may kanya-kanyang pananaw. Magrespetuhan na lang tayo, pero ibaba natin. Andito po ang opisina na katungkulang binigay sa akin ng Pangulo. Huwag kayo mahihiya. Ha? Bulabugin niyo yung anak ko, si Benji. Ha? Lahat ng problema, sabihin sa kanya, ibabalik niyo sa akin, and it will be always open. I was a counselor before. Ngayon matanda na ako, 64 years old na ako. If there's one fondest memory in my whole life na hindi ko makakalimutan, ang naging konsehal ako
ng aking bayan, ng aking bansa. Mabuhay ang konsyal, mabuhay po kayong lahat. Nabatian si Benhur Abalos, Secretary for the Office of the Cabinet Secretary of the Philippines. Bombo Champ. All right. Inisi Bombo Antea Jem Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Teya Francisco sa imo siniyang balita. Sa aton sining mga kasimanwa. Hambalya ti hamakon sini nimo pila ka libo ng aton sining mga local lawmakers, aton sining mga legislators, sa aton sining mga kauturan. Pero come to think of it, kung ano kadamo sini sa ila, damo man ang mga ordinansa nga napasar sa tagsa sini ka Sangguniang Bayan, Sangguniang Panglungsod, Sangguniang Panlalawigan, ang pamangkot sina dire sa aton sini nga mga kultura nagapabilin sa gyapon. Ano ka epektibo ang ilang pagpatuman sang ordinansa? Kay there was a time sa aton sini nga mga kauturan nga nakapamangkot kita sa isa iya ka councilor, ti amo ni subong sitwasyon tao, amo sini amo sana, no? Ti siling ya ang follow-up question ko is ti anong mga mayo sini nga mga legislation nga tinutuyo mo, imo sini iya nga plano nga iduso pananglitan nga mari-elect ikaw or hatagan ikaw sa kayunan liwat nga magpanerbisyo bilang konsehal diri sa syudad sang Iloilo. Ting sabat ya sakon sinya kabalo ka bumbutsam kadamo nakita sang mga maayo kag mapinuslanon nga ordinansa nga register diri sa syudad sang Iloilo. Ang aton sini nga problema ang implementasyon, enforcement. Ti anuhon lang sang kadamo sang city and municipal and city legislators across the Philippines. Anuhon lang sininila, anuhon lang na nila ang mga ordinansa kung wala man ginapatuman, wala gina-enforce, or kung may enforcement man, 1, 2, 3, 4, 5, or sarang lang nga maisip sang aton sini nga mga tudlo. Ang kalawigon sang binulan or tinuig nga pag-implementar sini. Wala sang continuation, hindi sustainable. Ti anuhon lang sang kadamuon sining aton nga mga elected municipal and city legislators. Anong mga recurring sining nga mga problema nga ginapangatubang sang syudad, sang probinsya? Sa aton sining nga mga kulturan nga ginhatagan na sa nagakaigo nga pagtamod, may mga ginatawag na sinibanwa iyang regulation, or the so-called regulation ordinance, kung hindi man lang masustain ang implementation sini. So, ang resulta sini at the end of the day, maigo lamang yapon sa failure. Or shall I say, familiar kamo sa tinaga nga ningas kugon? Amo sinang matabo. Although si Cabinet Secretary Benhur Abalos, in a way, kung ako maglantaw, gin pukaw ya ang aton siniiya nga mga local legislators nga mag-function. Ang iban sini naga-function, bisan gani iya banwa, tatakan ka dira bilang stampa di guma, sang kung sino man dira iya nga mas mataas sini nga opisyal, pero ang punto naga-function kagyapon. Pero, ang aton siniiya nga lantawon, ang implementasyon, ang sustainability sang implementation
sang mga ordinansa, no, nga makapaayo sa syudad, sa munisipalidad, and even sa probinsya. No? Kay kung masustain nato ng implementation sa mga maayo, mapinuslanon, mabinuligon siniiya nga sahi sa mga ordinansa sa mga pumuluyo, no? Ti makabig sini naton banwa nga indeed makahatag ini sang kaayuhan, malayo ang madangtan, may mga mihura nga mabatyagan ang mga pumuluyo sa tagsa sinila ka lugar. No? Ti anong pulos karon sining mga ordinansa nga ti kunang kilala ko pa died a natural death. Nga died a natural death bumbot samaw. Ti kigin pasargin man ang ordinansa, ara siya sa papel, documented, tinampukan kagin tambak man lang dira. Or kung paperless man, nakasave sa aton siniya nga mga computer o kung sa diin sinila pinamutang. Pero waay man iya ginapagana. Waay man ginaimplementar. Ginimplementar lang, pero sa malipot lang yung nga tsimpo kay wala masustain ang implementasyon. Oh. So, siguro, with this existing ordinance, pwede na mabalikan sa aton sining mga local officials, sang mga local legislators naton. Ini bala nga ordinansa, applicable pa sa amo siniya nga tsimpo, kinahanglan bala ini nga i-revisit, amyendaron, pabakuron, i-enhance, so that nga ang iya sini nga purpose, maserbihan niya, so that nga hindi siya mag-die in a natural way. Hindi siya mapatay sa natural nga pamagi. Kay bisan sang 1900 or dekada 90 pa ina nga ordinansa, kung tubtob subong, tuig 2026, na sustain ina, na implementar sang maayo, naglabot sa punto iya nga kinahanglan nga magsanto man siya sa subong siniya nga panahon, i-revisit, amyendaron, pabakuron, pasanyugon. Ti kung si Kabsek kahabalos pa ang pambalon, waay man niya sang malain kung mang suno, mang ilog kita sang iban sining ordinansa sa iban nga lugar. Di ba? Ang punto sinadira kung paano nato ni-implementar. And not all ordinances are for grandstanding or for papugi poets. Dapat ang mga ordinansa mapuslan sang tanan. Hindi nga ang makapulos lang ang kung sino dira ang may mga interes sa aton sining mga kabumbo. Amo paganing hambal sina nila. Dapat ang ordinansa hindi disadvantageous sa local government. Hindi na ko magmensyonar pa, but there were ordinances that were railroad, magluwas sa gin railroad siya, gin tailor fit. There were ordinances nga ginaprubahan nga ginpiyungan lang. Nga at the end of the day, nabalaan man sa isa ka legislator nga this is disadvantageous sa local government unit. Disadvantageous sa local government unit
sa pumuluyo but advantageous sa may mga interest hilabi pa kon financial ang aton sini nga pagaistoryan. Oh. In a way, may punto si Kabsek Abalos. Imagine, over 5,400 elected municipal and city legislators. Kung mag-function or naga-function ang adaan, but pasantuan naton abi sa aton sinima kuturan para sa interes or para sa kayuhan sa mga pumuluyo. No? So, hindi lamang guro katulad abisang ginamensionar ni Kabsek Abalos nga UNESCO Award, Clean and Green Award, no? So on and so forth. No? Inang UNESCO, inang Clean and Green, why gani iya ka? Pila lang ka punto, porsyento na gurusa nga, more than 5,400 ka mga elected legislators. Oh? Pero ang masubo lang sina Adria Banwa sa aton sinima kuturan nga ang legislation or ang legislative body sa aton sininga gobyerno, no, is sometimes being used as leverage to serve sa mga intereses, particularly political interest, no? Sang kung sino man dira. Nga kung sa diinti na defeat ng purpose nga sa panggobyerno naton diri sa pungsod Pilipinas, may executive, may legislative, may judiciary. Ha? Kag separado kung tani ini sila. May equal powers kung tani ni sila sa aton sini nga mga kabombo. Pero ti anong nagaklinabo? No? Ini sila karon ang ginagamit, no, to serve sa mga personal or political interest, no? Sang kung sino man dira nga mga hirudis. 23 minutos na nakalikad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka Banwa dugang nga mga balita kag impormasyon, check naton ining update sa lalaki nga nasapuan nga nagalutaw-lutaw sa may suba sa Banwa sang Dumangas, Iloilo. Kag Provincial Agriculture Office gipanugyan nga dapat mangin matinlo man sa palibot para nga malikawan ang epekto sang RSSI, no, nga nagahalit sa mga katubuhan. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Mga nanay kag tatay, markahin ang August 10 to 28, 2026. Protektahi ang aton mga kabataan batok sa tipdas kag bakayha paagi sa Measles Rubella Supplemental Immunization Activity sang Department of Health to Western Visayas Center for Health Development. Ang bakuna libre, luwas kag epektibo para sa mga kabataan. Bisitahon ang aton mga sentro, fixed and temporary vaccination sites. Magpabakuna, magbinurigay, magparigon sa proteksyon sang aton komunidad. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 26 to August 1, 2026. Excited sila nga makaupod kamo sa sininga weekend to sing many of your favorite rock songs from the past and more. Sa concert at The Plaza presents The Bini Band, kicking off alas 6 ng gabi sa August 1, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags, kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa August 2, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niyang hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon din nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pa ang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kun ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kun pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan, samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga 34 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sang bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Nasa puwan isa ka lalaking ayara sa state of decomposition nga nagalutaw sa suba sa may banwa sang Dumangas sa Iloilo. Ginapayag sini nga may pilas tugas ang pagkaburo, but check naton kung bala na confirm ini nga pilas gid man ini sang tugas ang pagkaburo kagamuning gintunaan sa iya sini nga kamatayon. May follow-up report dira si Bombo Erica Pio-Quinto. Bombo Erica sa report, please go ahead. Nakitaan nga lalaki nga nagalutaw sa idalom sang pantay sa Bantod Fabrika, Dumangas, Iloilo ang hindi familiar sa mga pumuluyo sa lugar. Sa interview sa Bombo Radyo kay punong barangay Lilibert Silaes, barangay kapitan sa nasambit nga lugar, iya ginpahayag nga kahapon sang alas 12:30 sang nakita ng isa ka motorista ang bangkay sa idalom sang pantay. Pasado alas 6 sa gabi naman sang nasigayon nga mapasaka ang bangkay sang ginuligan ini sa mga opisyalis sang barangay kag punerarya nga nagduha sa bangkay. Ginklaro man sa kapitan nga wala sang reported missing sa iya barangay, kag wala man siya sang nabaton nga impormasyon halin sa mga kalapit nga barangay nga may reported missing sa ila.
Ginbudlayan man ang mga tawo sa pagpasaka sa bangkay tungod sa mataas nga tubig sa suba kag madanlog nga lugar. Ginpahayag man ni kapitan nga may mga pila sa kalawasan sang bangkay nga posible man nakuha niya sa mga dalagko nga bato nga iya nabungguan antes makaabot kag nakit-an sa iya barangay. Aton pamatiya ng kabahin sang interview ni punong barangay Lilibert Tulay. Nakitaan ginasang nagamotor alas 12:30 nga naganano dire sa suba dahil nakasampay dire sa idalom sang Taytay. Ate, anong rason sinikap nga ti do manog alas 6 na nga ni subong bag-o lang gid siya napasaka ninyo no? Ate kay napaabot pang suko nga makaara sila nga sila makapasaka Tingin buligan man sang mga barangay opisyal kag pumuloyo ti nasaka na gid man subong nga oras. Kap may mga reported missing ikaw diri sa barangay mo nga ate ginapangita subong kag posible nga amo na ina subong ang nakit-an diri? Daw wala di sa may naga-report nga may bandi sa amo nga resident. Sa mga lapit nga barangay diri sa imo kap may nakatawag diri sa inyo nga ate may reported missing sila dito? Wala man kay ang kaiping di nga barangay Kumpayan, Balod, Makina, Balabag na way man sila ka-report. Kap isa ikaw sa mga nagpasaka gidno sang bangkay nga ato ti nakitaan nimo ang iya nga itsura kap? Ati nakita ko itsura yan, may nakita mo ko nga bagras pa lang ko tungod nga nakasangit sa mga kahoy da kagina kay tungod nga ang iyang panit kung ang tawo nga ra sa tubig ti maumok na ti way takabalona kun ano. Kaya depende na karon sa report sang Choco kung ano ang natabok siya kung nalumos. Hindi familiar sa imo ang tao ngayon no? Hindi na familiar sa akin. Nabatian si punong barangay Lilibert Tulay. Sa interview naman kay Police Executive Master Sergeant Kim Jan Banzol, ang police investigator sa Dumangas Police Station, iya din pahayag na sa Subo, wala pa nibalaan ang identity sang bangkay. Wala pa man sang nagpakig angot sa ila nga may nadulaan ng matao kon kakilala. Wala man sang may nakitaan nga pila sa lawas ng biktima nga agi sang pagbuno. Nauna nga nasalaan na may stab wound ang biktima bangod sa kitaon nga pila sini sa iya likod. May mga gas-gas lang ini kag lagob nga posible nakuha niya sa mga matig-ang nga bagay nga iya nabungduan. Iga pa idalo man sa autopsy ang bangkay agad na hibaluan ang cause of death sini. Kung pagkabasihan naman ang pisikal nga dagway sang bangkay sang ini ang nakitaan, ini ang wala sang panapton maliban sa iya itom nga underwear. Medyo may edad naman ang manasambit nga lalaki kag medyo naghabok na ang iya lawas. Aton sa matiya ng kabahin sang interview kay Police Executive Master Sergeant Kim Jan Banzol. Mga around 1:45 siguro kayo na, more or less. Ang inform diri ang PNP personnel natin sa RMFD6, PST company, nga may nag-inform dito sa ila sa Bantog Pabrika kay may detachment sa dira kung din sila nag-duty nga may isa ka tao dito nga nakitaan sa may suba na sakop sang Sitio Kalugihan, Barangay Bantog Pabrika na nag-utaw-utaw sa may suba. So, immediately upon receipt ng information, nag-proceed dito sa area ang aton nga PNP personnel. Pag initial investigation nato no, ang nakakita, in-identify natin na si Austin Jan Defino, ini siya taga Barangay Rosario. Samtang nag-traversing niya going to Iloilo City, passing sa among area, natarapang niya nino nga may isa ka tao nga nagalukaw dito sa may suba, kung sa diin ang wala inisang panapton sa ibabaw kagitalom, naga-underwear lang ini. So, as of now, wala pa kita identity kung sino ang mga biktima. Kag so far subong gindala siya sa sa may Azucena Funeral Homes dito sa may Barangay Tabukan. Initially, according sa SOCO, no, di pa ma-determine kay inspection kinakalawas accordingly wala man sa sang pilas at gabi sa pagkabuno or pagtiro sa kalawas, pero may mga lagob sa kalawasan, so may posibilidad man nga base sa pag dala sila sa tubig, base nabunggo niya mga lawas dala sa mga matigang bagay na masalapay niya. It will be subjected po naman for autopsy examination, no, to determine kung
bala may foul play o kung purely ground incident na kita matabo. Ang sa ato nakita, ang base dito sa picture nga nakuha sa aton nga nag-responding ng mga ating personnel, nagakulob ini siya, no? Medyo kulokal na, tapos galing medyo naghabok ng lawas niya, nagasok-sok lang siya sa underwear nga color black. As far as I know, we did not receive any reported missing person, no, sa area ng Dumangas. So, kung nagpakigangot naman kami subong sa mga kabaranggayan, basta pala may mga kilala sila o mga himata nila na nadulaan sa muna himata na wala nakapuli sa ilang puluyan. So, pangabaligid namon nga kung pwede makipag-angot sila sa Dumangas Municipal Police Station para madasin natin nga ma-identify, no, ang mga biktima. Pero nag-post na gani kami sa Iloilo Province, no, nga mga station nga to inform them base may mga himata or may mga reported missing persons sa ilang station. So, inform natin sila nga may-ari diri nga na sapwan sa among EOR. So far, wala pa may naka-reply regarding, no, kung sa ilang respective EOR kung may araman sa nadula o kung na-report na missing person. Nabatian si Police Executive Master Sergeant Kim Jan Banzon. Bombo Sam. All right. Ini si Bombo Erika Vergania Piaquinto, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Erika sa mga kabombo naton nga may nadulaan dira sang himata nga wala makapuli makapila na kadlaw nakaligad. Please check yo lang sa bahin karon sang Dumangas sa PNP. No, agod mamangkot sa mga information sa sining nasapwan kagapon tong nagalutaw-lutaw sa Suba adra sa may banwa sang Dumangas sa Iloilo. 42 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Check ko naman this time balita ni Bombo Jomar Villa. Ang RSSI sarang Balikawan pinaagiman karon sa paglimpyo sang palibot sang katubuhan sandig sa Provincial Agriculture's Office. I-check naton ini kaupo naman sa kay Bombo Jomar Villa, no, kay ang RSSI ni saton sinikaron niya nga mga kabombo isa man ini sa mga nagatuga sa kahalitan sa bahin karon sa aton sini nga mga mangunguma ining red striped soft scale insect. Di highly destructive ini siya, blamo ano ni siya, nagasuyop ni siya sang dugos, no, muning isa sa mga isang insekto nga niga ginasuyop yan ang dugos, no, ngati makasarang sini nga makapanubo sang produkto sa bahin karon sang tubo, no, sa aton sini nga mga kasimanwa di may outbreak na gani ini kag nakapikto na sa 94,000 hektaryas nga tubuhan. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Ginakangawaan karon sang Iloilo Provincial Agriculturist ang ining madasig, no, nga paglaptas ang red scale soft strap insect, no, kun ining RSSI kung sa dinti nagaepekto ini sa mga katubuhan sa may probinsya sang Iloilo, no, sa pagpakigangot sa Bombo Radio kay Mr. Heron Magbanwa ang acting head sang Iloilo Provincial Agriculturist igagin na pahayag nga sa 33 ka makbanwahanan sa probinsya nga may ara sang tanom sa di mga tubo, 24 sinidi, no, ang apektado karon sa nga nasambit sini karon nga pag-igo, no, sining nasambit sining balatian sa tubo kuning RSSI Bombo Champ, no, so masusubran na katunga, no, sang kabanwahanan sa 42 ka makbanwahanan ang naka-record sini karon, no, nga may ara sang RSSI ang ila sa nga mga tanom. Sunod diri sa tungdan naka-mention siya nga do ka dasig, no, kay sang nagligad sa tuig. Ado hindi pa ni ka amok damo, no, ang
mga kabanuhanan nga naka-experience sining RSSI. Subong lang kuno nga tuig bumutsam sang nag-ulan-ulan bla kagin nabalos ang grabe sining kainit ang panahon. So motong isa sa mga ginalantaw nga do nagadamo pagid ang ining nasambit sining RSSI, no? So sunod sa tungdan ang isa sa na obserbaran nga kung mag-ulan tapos baslon sang init dodra siya nagadamo, no? Kag subong man ang pagtapna siya nakabala mo may mga endorso sila, no? May mga hatag sila nga mga bulong sa mga farmers bilang nga tinaga-report abi sa DA nagapalabuot sa probinsya. May ginahatag sila nga bulong, no? Galing kisado hindi man siya dali-dali, no? Kung hindi kaya mauti sa pag-spray sina kay balan mo ang mga RSSI dodra sila nagatubo, no? Sa may puno, no? Sa nga tubo do ginaipit blas ang dahon, no? Ti kon mag-spray ka kisa sagwa lang bimo do na ubos mo na sprayhan galing iban ara pa sa sulod. Bubutsam sa mo na nga suno sa tungdan dapat mangin mauti kag ang maayos sina nga prevention nga samtang waay pa, no? Sang mga natapikan sining RSSI mas maayo may mga ginahimo nga tikang ang mga tagiya karon sang tubo, no? So isa ganin na sige na suggest karon nga akon magtanom bumutsam, no? Mas mayo nga antes siguro nga tamnan himuon anay ang pagpanglimpyo sa palibot kaya mo man ni kuno gakatabo nga do nagarutin labla, no? Gabalik-balik lang kung hindi ka magpanglimpyo sa palibot. Let's say for example kung ang isa katubuhan kung tapos na nga magtapas, no? Ati siyempre separate mo na ng patdan ang mga ang dahon niya da palayaon mo kagitutdan. Ang tendency sina may mga mabilin pa kay balan mo suno sa tungdan. Dapat magluwas nga maglimpyo ka sa kampo ang palibot pagidlimpyuhan kay balan mo kuno ang aning RSSI once kon magtapas na magharvest na iban ga lupad, no? Gasaylo sila sa palibot sa mga hilamunda. Tiko mo abi mo nga natanan nasunog mo na galit mo dira sa kilid sa mga hilam mo nagatapik pa, no? So ang isa sa mga suggestion nga kun mahimo pati sa palibot na ang magpatigayon mas sa pagpanghawan agod nga malikawan, no? Kay balan mo kuno kung maapektuhan na kag kun malatna na ang imo sining nga tubo mabudlay na siya nga tapnaon, no? Kag ti medyo challenge na kay isa na sa naga apekto karon sa mga farmers ang ang iya sining produkto, no? Ang iya sining ayan na sining nga output, ayan na sining produkto sa sining tubo kun maapektuhan na, no? Sa nga sining RSSI ang amo ni karon nagaduging sa mga katubuhan sa may probinsya sang Iloilo Bambutsam. So ginausisa karon kun paano, no? Nga nakalabot kay ang base sa nabaton sa nga report nga do ginumpisahan na kuno ni sa mga patdan bla. Kasi una way Manislilo mo didto lang ni Negros. Ti ang natabo nga do may nakadala ang base information nga may halin nga patdan dito sa Negros. Nakalabot diri amo to nga do nagdamo siya kada galapta siya mo. Sunod sa tungdan so gina-check gani nila na kung dayon gid siya nga banwa bin nagumpisa kag kun ano pa tuon nga mo gid na ang gintunaan, no? Ang ginhalidan sa ning rason bambot sa pati kuno gani sa mga truck mo, no? Mahimo na siya makalaton. Let's say for example kun may truck abi maglabay sa isak banwa tapos diretso sa piyak banwa ang ginlabayan niya to may RSSI so pwede sa kuno magtapik sa truck tapos malato naman to sa piyak banwa, no? So muna kuno ka tama ka sensitibo kag tama ka delikado nga once kun ang isa ka talamnan sa nga tubo ang mapektuhan. So kampanya karon, no? Nga samtang nga tiway pamanisan tanom, no? Magpanglimpyo na sa palibot agod nga malikawan ang paglaptas sining nasambit sini, no? Nga pagtapik sa sining mga tanom nga tubo sa probinsya sang Iloilo. Ariblan na pabati naton si Mr. Hiron na Magbanwa, ang acting provincial agriculturist sa may interview diri sa Bumbu Radio. Especially sa bunga bulan, no, gina-intensify tagid ang pag-monitor sa aton nga RSSI status sa bulog nga probinsya ini bangod man sang report nga nagsulod sa aton
nga may ara na kita out of 33 ka banwa nga nagatanom sang tubo based sa report sa aton nga SRA, 24 gid sang mga banwa nga affected, no. So gina-intensify naton ang pag-monitor together with the SRA, DA Region 6 kag sang aton mga LGUs nga affected na sang ining RSSI nga ginatanaw tagid nga dapat tutukan gid namon, no, or tutukan tagid tanan ang pag-report sang suspected na RSSI. So subong may ara kita 24 ka banwa nga ginamonitor subong nga may ara ng RSSI sa ilang mga banwa. So may mga tikang kitang ginahimo sa, di ba, sa 33 24 ang may ara, no? Yes. Ang endaresyon nga nabilin nga may tanong nga tubo, anong measure ta sir nga do kung paano nga di siya matapikan may ara? Sa subong before pa naglapta ining RSSI, actually naka-ready na ang probinsya naton sang posible nga mga tikang kagang aton Department of Agriculture naka-ready naman kay sang naligad nga tuig, no, ari naman ini siya nga sakit na may sightings na kita sa mga iban nga mga kabanuhanan, especially ang San Enrique, Badyangan, San Rafael nga area. But daw nadula malang pag ulan-ulan sadto kay daw La Nina pa last year mo. But subong nga daw El Nino nagbalik siya, no, kag ang wala nang namon siguro gid na anticipate nga gulpiada siya maglapta, no. So starting March nakita sang mga sightings nga ini kagagmay pa daw, pila lang 1 hectare, tag pila lang ka hektarya. O galing sang lately na sang June, no, dito na nakita nga naglapta na siya bangod sang mga report nga nagsululod halin sa mga kabanuhanan, no. Sa una daw hindi pa gid mo naka-alarming galing sang after sang ulan, after sang bagyo nga nagsulod sang mga bulan sang June. After that daw pila ka simana nga grabe ang init, so gulpiada nagdamo ang ilang nga population. Kag may iban pagid kita nga reports nga nagasulod man nga may mga sugarcane points o kon patdan, no, nga nagalin sa Negros Occidental o sa Negros Abe kon sa dingin dala na siya sa aton nga mga manugtubo, no, nga nagakadto sa Negros ginbit-bit nila pabalik dahil sa aton sa Iloilo kag posible, no, posibleng amo tong ginalinan nga nagdamo pagid ang aton nga RSSI case diri. But inang report hindi pa siya validated, gina-validate pa namon sa subong. Natanaw namo kung how true is that, basi chismis lang bala. So tinatanaw naton amo na sa sunod nga Miyerkules bisita kami sa mga banwa nga dagko gid ang damage kag verify naton ang inang report kag tanaw nato kung anong eksakto ginatabo sa on the ground mismo. Ay so grabe gali ang ano sila, no. Sa mga affected kani sir, anong ginahimo sa mga farmers naton? Ang amon nga advice or ang ginahimo sa aton mga LGU kung may report na sing RSSI sa aton mga kabanuhanan, naga-report sila gilayon sa aton nga Municipal Agriculture Office. So inang report ginapasa sang Municipal Agriculture Office sa Provincial Agriculture kag sa DA, no. Kag makalabot na sa DA, especially sa aton nga Regional Crop Protection Center, gina-validate na sa gilayon kag ginatagaan sang initial nga mga solusyon, no. So ano na siya nga mga solusyon? Kung hindi pa kita mo naka-severe or ara pa lang siya sa mga 10% to 20% ang damage, naga-rekomendar kita sang biocontrol. So gatag kita sang mga biocontrol pareho sang metarhizium, no, nga fungus nga Beauveria amo nang aton ginatag sa subong kung daw grabe na gid ang extent, no. So naga-recommend na kami sang aton hilo nga ginahatag sa ila kag gabari ina siyang klase sang hilo depende naman sa kadamuon or sa severity sina sang damage sang aton nga RSSI. So gina-assess na sa sang RCPC kag kung si SRA naman ang makabaton sa sinang report amo man, no, gatag man sila solusyon amo man na hilo kag biocontrol abi, no. But again, no, this kind of pest is hindi lang kaya sang isa lang ka institusyon. So that's why gabuligay subong ang SRA, DA kag provincial government nga makahatag sang solusyon, no, sa sini nga problema. Ano ka dako ang epekto sini once kun matapikan ang imo sini nga tanom nga tubo, sir? Based sa previous data sang nagligad nga tuig, ang isa ka katubuhan nga maigo sang RSSI maskin ara lang sa moderate nga aspeto pakadto sa severe abi, it could cost minimum of 30 to basi malabot pa 70% nga drop sang aton nga sugar nga ring ano nga produkto, no, or sa in terms sa kalamay na gid naga-drop siya an average of 50%, no, ang madula gid nga kalamay. In terms of kalamay na niya kay di ta man bimatakos kung gatindog pang tubo, di ta pa mabalaan kung ano. Si Mr. Hiron Magbanwa ang acting head sang Iloilo Provincial
agriculturist bumutsam. So ginatinguhan ako no sa nga probinsya kung paano nga makahimo no sa nga dugang sini karon nga tikang kay kun ang taon do asamtang nagabuhay do nagadamo ang apektado no, specialties magbanuhanan nga damo sang mga katubuhan spasi abi no, Dueñas, Dingle, kag sa pilak makbanuhanan sa may probinsya sang Iloilo. Actually sa iban ko no, ang ginahimo sini do pareho black kun may ASF no, do gina-quarantine bumutsam no, ti kun sa mga baboy kun may isip ang isak lugar way nila ginapagwa no, basi maglapta ti do pareho man iknos tubo ang ginahimo nga once kun may apektado abis sining tubo si sakpanwa. So tanan sini nga mga nga mga tubo abi no, kangay sina sa mga patdan kay ang iban sini nga patdan ginadala sa ibang banwa mo no, do preho man blas mga binhi ti ginabaligya nila or ginadala nila sa iban sini nga lugar. So ang tendency sila basi maglapta kay gatapik na da. So ang ginahimo sang iban so ginapabilin lang dira mismo sa area no, ang ina sina nga mga patdan bumutsam pagod nga hindi na magalaton pato sa iban sini nga kabanwahanan kag amo man sa mga banwa nga tiway pa man niya sang record sang RSSI. So amo na ganing isa sa kidalantaw nga kun mahimo nga ti kun may mga patdan sila mas maayo nga mangita sila lang to sa mga lugar sa sila kuha sa lugar nga mga way sang record la no, sang RSSI agod nga ti hindi na matapikan no, kay once kuno kung matapikan nga daan ang imo sining tubo sige na no, kag ti do may ang epekto sina sa tubo do naga ono bla do di magdako gid no, kay ang dahon do mo nang ginaatake gid bumutsam sa nga sining nasambit sining RSSI sa may parte probinsya sang Iloilo. So lang tawon ta no, kay nagatinguha na makuno nga makahatag sang dugang sining solusyon ang probinsya sang Iloilo tuhoy karon sa sining ginatubang man sa mga manugtubo sa may parte probinsya sang Iloilo. May natumod na kun bala diin dampi ginang hardest hit sining RSSI Bumujomar? Way pa kay ang ginahimo sini once kun maapektuhan ginasprihan nagadula man tapos nagabalik no, so amo nang hampang sining RSSI amo na nga ti kun lang tawon although nga may mga kabanuhanan sini nga apektado pero kun lang tawon ta duga-dugang nga dagudugang kay kun madula man mabalik man sa gyapon kamo nang isa sa ginalantaw nga kun hindi pa kamo apektado sa mga kabanuhanan mas mayo mag patuman sang biosecurity man no, do preho man to bla sa pag-aaway man sa African swine fever agod nga ti mapabilin sini nga free no, sa RSSI ang pila ka makbanwahanan sa may probinsya sang Iloilo bumutsam. All right. It is si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 radio network in the country, most trusted source of news information. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Dako man ini nga epekto karon sa bahin sa aton siniya nga mga mangunguma, partikularmente ining mga nagapananom sang tubo kay sandig diri sa mga nagakaigo siniyang control and management strategies. Pananglitan nga infested ang lower leaves sang tubo, ti kinanglan iutdon mo ginina, kag pag utod mo sina sunugon kay gakamang mo no, sa aton sining mga kabumbo gakamang galupad ining RSSI isarang ining nga magsaylo sa lain naman sining nga puno, sa lain naman sining nga dahon, and eventually sa aton sining nga mga kasimanwa bangod man nga madasig ini sila iya nga damo no, nagalapad ang halit nga matugas ang katubuhan sa aton sini nga mga kulturan kag isaman ini karon sa nagakadapat nga hatagan sa nagakigo nga pagtamod kay kunang provincial agriculture office Pampambalot way man diri nga diri ginag-originate kunti ginalantaw nga nagikan ini sa ibang lugar no, particularly sa Negros Island region nga kung sa diin ti dakong posibilidad kay may mga informasyon sila nga nabaton
nga may gindala diri nga patdan, ti dala man guro sang patdan nga to, ang mga RSSI nga wala lang matulo pang dan ti paglabot diri nagkamang naggalatom na sa RSSI free nga tubo sa iya sila mga dahon dito nakangkon sang infestation. Di mag-atake nga dani hindi ni basta-basta kay kasubong iyang sarang yang purnada ang imo sini iyang panubason sang 50%. Kung hindi mo ma-manage ang infestation sa aton sini nga mga kauturan. Anyway, iban nga mga balita kag impormasyon aton sini nga tutukan kag bantayan nyo na lang sa iban sini Manusip Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupon naman sa kay Tita Regine. Ini mo lang mo ang Korman Bombo Chama Blanco Hover nagabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 26 to August 1, 2026. Excited sila nga makaupod kamo sa sining nga weekend to sing many of your favorite rock songs from the past and more. Sa concert at The Plaza presents The Binhi Band, kicking off alas 6 ng gabi sa August 1, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags, kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa August 2, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or The Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hi, Gian here, admin assistant. Emails, reports, deadlines, kadamo na, makala-stress. Bangod sini, permi na ko hagard, kag permi lutaw. Balanon gid sa face ko, kululbaan. Ginrekomenda sa akon nga mag-stress tabs, kag proper diet and exercise. Ginabuligan ako sini, na ibalik ang vitamin C, E, kag niacinamide na nadula sa akon bangod sa stress. Gani bisan stress, hindi balanon. Fresh and focus. Guwapa ka, stress tabs. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo.
Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira ka ngay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances ka ngay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa, ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy, bisa naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguro nga na-unplug gid ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduha, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag hindi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agod makasigurado nga maathag ang alagyan.
ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagka-responsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang, i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dala ang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. And si Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program on a Thursday. It's the 30th of July 2026. One more day, tingko na ang bulan sa Hulyo. And magapasalod na ang most challenging month of the year. So they say, kay ti August ko no, tigkiriwi. Pero hindi Let's stay positive. Makakaya. Kakayanin. 12 minutes after 2, again, salamat gid sa tanan nato nga mga suki nga mga tagpalamati, especially sa aton nga mga letter senders na nagpaladala sang ilang makasaysayan, and to those nga may plano man, kag interesado man, nga mag-share sang ilang inagihan sa kabuhi. Anytime, please, pwede nga maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or magsulat sa mga kasaysayan and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Calling the attention of our winner last week, si Ma'am Inbi sang Iloilo Province. Ma'am, kita ay kita diri. This Saturday before 2 p.m. I hope you can make it and you can be here. Liyog na lang pa Xerox kasang imong mga ID 2 copies. And then before 2 o'clock, diri ka na sa istasyon sang Bombo. Well, sa sini nga hapon, madamo na naman nga mga kasaysayan ang aton nga igadulong sa inyo. So stay there and be with me. This is Tita Regine welcoming you diri sa kahapon lamang program with a song from Steve and Nicole Pedro, Hanggang Kaibigan. Good afternoon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilong na
sukat nito, pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di na sana nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Stephen Nicole Pedro, hanggang kaibigan. Sa mga kaibigan natin dyan, sumasali sa ating promo, Swerte sa Palengke 2026, we have a winner sa siningang mga tinion atong nga paggalawakon. Narito na ang isa sa mga mananalo ng Bombo Radio 60th Anniversary Limited Edition AM/FM Radio na may LED light plus 500 pesos cash. Yes, this is our special draw winner sa sining inoras. Kag siya magadaog sang 500 pesos nga cash plus transistor radio limited edition eksklusibo iya sang Bombo Radio Philippines. Naglakip sa proof of purchase nga pure gold receipt. Ang edad, 61 years old. Nagabutan sa presensya sa ating FDA representative, si Ma'am Crystal Jane Lyson. Taga Gimbal, Iloilo, from Binanwaan, Gimbal. Congratulations sa ating winner, Rosaline Hentuya. Sa liwat ang ating lucky winner, si Rosaline Hentuya sang Binanwaan, Gimbal, Iloilo. Kanta ka na diri and claim your prizes. Oras natin, it's 18 minutes after 2 o'clock. Kag-umpisa naman kita sa pagdulong sa inyo sa ating mga kasaysayan. Here's another story nga liyag i-share ni Lolo Dencio. Dear Inday Regine.
Mayong hapon sa imo, kag sa tanan nga tagpalamati isang imo bantog nga programa kahapon lamang. Ang topic sa akon nga istorya, parte sa bullying. Ang iba ni istorya ko ni ini sa imo in Regine, kung kaisa makabulig man sa pagbag-o sang ginawi isang tawo. Sang eskwela pa ako, grade 5 ako, may classmate ako nga kutuhon, tagon ta kay Elsa. So samtang gagkaklase kami, natalupang dan sang iya katupad sa pulungkuan, ang iya kuto, gakalamang sa iya buhok. Uy, pasensya, mas may pa nga pena da, ha. So ginambalan siya, ay, damo, galiing mo kuto. Hindi ako magtupad sa imo, kutuhon ka. Halinsad to, gintawag siya, Elsa Kutuhon. Lunes nga adlaw, nakita namon, tama nakalipot sang iya buhok, kagang iya hitsura, naghipid. Naghambal ang classmate, ay, si Elsa, nagwapa, ginpaliputan ng buhok. Nagsabat siya, wala na ini kuto, kag mahamot na ini. Halinsad to, wala na ginatawag nga Elsa Kutuhon. Sang high school ako, may classmate ako, isa ka lalaki, kalamugo sa iya. Ang kwelyo sa iya bayo, makita mo, damo buling. Tapos, kabaho sa iya ang sud. Waay sa nagatupad sa iya, kay kabaho sa iya. Isa ka bes, nagtupad siya sa classmate ko nga babayi, ginambalan siya, kabaho sa imo bayabas, dalatabon sang iya ilong. Dayon niya halin, kag simutan ang ilok niya. Halin sadto, ginatawag siya, Nelson ang soron. Pero nakaibot kami. Tapos bakasyon, dako ang pagbago niya. Bago ang gunting, bago ang bayo, kag daw tapos paligo. Saling sa mga classmates ko, nagwapo si Nelson. Siguro, mahamot na siya. Nahadlok tawgon ang soron. Ako in Regine, nakaagi man bully, pero masakit ini nga bully. Third year high school ako. Balam sang una in Regine, mataas ako kag maniwang. Ginatawag ako nila si Ikabod. May classmate ako nga permi niya ako ginabuli. Isa ka bes, gapong ko ako. May naglagtik sa ulo ko. Sang balik doon ko, ginatiro niya ako sang lastiko, ang bala, papel nga linukot. Ginbalikid ko siya, kakalinadlaw sila. Isa naman kaadlaw, subject namon math. Gintukso ako sang amon maestra. Pagtindog ko, ginbutangan niya sang babulgam ang pulungkuan ko. Maayo nakita ko. Dason naman, gintukso ako sang amon maestra sa pagsulat sa blackboard. Pagbalik ko, sinipa niya ang tiil ko. Natumba ako. Nagkinadlaw sila. Taway lang sa akon. Sa pensar ko, may adlaw kagid. Lunes nga adlaw, samtang agapong ko ako, gulpi lang, pinitik ang dulunggan ko. Dayon ko tindog, dalagabot, sandala ko nga kutsilyo nga malaba, kag kaptan sa buhok, kag bunon ko siya sa mata. Uy hala. So nagsininggit ang mga classmates ko, pati ang sa pihak nga kwarto na ginuwa. Maayo kinaagaw sang amon maestra. Gindala kami sa guidance counselor. Ginsugid ko ang tanan nga ginhimo niya sa akon. Siya pa ang ginakigan. Ginpa kamusta kami, naghambal ako, mag-andam ka lang, pangayaw ka lang diri. Nanugid ako sa mga amigo ko nga taga Hireos. So amo to kada aga, gakadto sa gwa sang amon kwarto, kag paypayon siya. Dason nga adlaw, buhi namon, ara ang mga amigo ko, gapungko sa bola-bola. Pagwa niya, ginbongguan siya sang amigo ko. Naghambal siya, insa ga pumunggo ka haw? Sabat sang amigo ko, nga haw, makasaka? Dalagabot sang balisong. Grabe ang dalaga niya, balik sa kwarto namon. Dason nga adlaw, wala na siya mag-eskwela. Nag-untat siya. Inday Regine, hasta na lang diri ang istorya ko. Madamo nga salamat ang tagpadala. Lolo Dencio.
May mga amo ka man gili sini nga experience, Lolo Dencio, nga nabully ikaw. At first, ipos-ipos ka lang, pero may ginaplano ka gali nga hindi maayo. Pero ti sayang, nag-cause gid sang pag-untat as sang tawo nga ato nga nagapangbully sa imo. Ang iyang ginahimo sa imo, naguntat gid ang iyang pag-eskwela. Ti kinulbaan gid siya. And about those nga imo nga gin-mention sa unang bahin sa imo nga story, nami man no kon ang ginahambalan, ginatake nila positively ang ginahambal sa ila, the challenge man na. And maybe iban, especially kung high school ka or elementary ka, do hindi ka pagid so much, very much aware sa imo nga sa katinluon, sa hygiene mo, katinluon sa imo nga lawas, and kay may mga nabatian siya, tapos may mga nagasinunlog sa iya. So siguro nanumduman siya, ay basi, no? May punto gid man sila. And so sa tatlo nga ato nga imo nga cite as examples kanami, because gin-take nila positively, kay gin-improve nila ang ilang kaugalingon. So, nag-stop man ang pagpanunlog sa ila. Lolo Dencio, thank you so much. Imo naman nga gin-share sa amon sa sining nga hapon. I hope you are better nowadays when it comes sa imo nga health condition. Salamat gid, 2:26 ang atong nga oras. Magapanumbalik kita with more stories para sa inyo diri lang sa kahapon lamang program. Kaopen ninyo si Tita Regine. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung 2:27 ang aton nga oras. Here's the letter coming from Lola Amparing. Basi ko nag-wonder na si Lola Amparing. Ay, ano na to natabo sa mga letters ko. This one is written June 30, 2026. So, maayong hapon sa inyo tanan mga mahal kong letter senders, mga mahuyugon nga mga listeners. Ilibin na sa imo Tita Regine and family. Subong nga adlaw, June 30, birthdays ang akon mahal nga hinablo sa may Grand Plains. Nga wala untat ang pag-supply sa groceries sa akon. Almost 42 years na, rain or shine. Mahal kong Tita Regine. Before I start sa aking kasaysayan, taus-pusong binabati ko ikaw, mahal kong Cynthia at si Inday Juliet, ng maligayang kaarawan at sana bigyan kayo ng mahal na poong may kapal ng mabuting kalusugan at maraming kaarawan sa maraming taon na darating. Mahal na mahal ko kayo sa pag-alala at magmamahal man sa akin. Napakabait ninyo. Good luck, good health, and may the good Lord shower His blessings, graces, and love to you all. Tita napisanan ako nga magsulat subong. Bisan nga malabo ang paningin ko, kag nag-iisahano naman ako diri, kag higda-higda lang. Naalala ko noon, mga nakaraang panahon na ako nagtuturo pa. Sa libo-libo mga eskwela, naranasan ko na may mababait, magagalang, masunurin, lahat na may GMRC, kaya natutuwa at nasisiyahan man ako.
at enjoy na enjoy man sa pagtuturo. Kung minsan, inis na inis man o tumutulo ang luha ko sa mga pupils na makulit, maingay at di nakikinig habang nagtuturo ako. Kaya minsan masaya, minsan malungkot man. Ngayon, happy na happy ako na ang isang pupil ko noon, sobra-sobra kasalawayon, amo pagani, ang PMA graduate. Kagang isa naman, nag-top notcher sa Civil Service Board exam. Mga abadun, pero nag-successful man. Subong tita, ang amon mayor, vice mayor, kag iban nga mga SB members, naging mga pupils ko sadto. Kalabanan sa amon nga medical doctors, nurses, dentists, mga teachers, naging pupils ko man sadto. Gani happy man ako, kay nag-successful man sila. Tani tita no, kung may kaugalingon lang ako nga sa laking subong, kung tani, makapuro pamasyar man ako sa sagwa. May mga paryente ako, damo sa lakyan. May mga kaya sa buhay. Pero sige lang, hindi kita makalabas kay wala kita sang sasakyan. Kung sa bagay, no, sa pamilya ng aking tatay, nanay at mga ibang kamag-anak, may mga sariling kotse o sasakyan. Iba-iba na talaga, mga ugali ng ulihing tubo. Yung isip-isipon ko lang, talagsa ka na lang gani, no? Subong sa mga kabataan, talagsa ka na lang. Makabati sa mga tinaga nga, excuse me, please, thank you, o salitang palihog, paki, o salamat po. Bisan gani magsiling excuse me, palihog. Ang GMRC sa ulihing tubo karon, talagsahon lang mabatian. Amo ini tita, ang resulta sang high-tech, cellphone, kag madamo lang ang ginagamit karon nga sang una, GMRC. Sa una nga panahon, magagalang ang kalabanan sa mga teenagers, kagaron ay do talagsahon na lang ang may GMRC. Tita, sa una nga nag-teach pa ako, bisan slow learners, basta mabuot, magalang, tahimik sa klase, ginatagan ko na sa manaming nga grade sa GMRC. Siling ko sa mga pupils ko sadto, nga bisan maalam ka sa klase ko, kung maharot o salawayon ka, way nagapamati kung nagaleksyon ako, pag two things equal, may 5% agad ako, ginadagdag sa mga pupils nga mabuot, magalang, kag hindi salawayon. Subong tita, may isa ako ka pupil sadto nga nag-top notcher sa board exam. Kag subong nakabati ako nga ara na siya, nag-teach na siya sa WVSU. Ang isa ka pupil ko, professor, nandoon. Ang duha sila nila sa akon nga guidance counselor sila. Ang akon nga apo sa hinablos, ara man sa among university, nag-teach sang mass communication. Basta maalam ka, ginakuha ka gidira. Ang akon duha ka hinablos, dira man nag-graduate nursing, kag teacher sa elementary. Tita siling ko, permi sa akon mga pupils ang una, nga ang pinaka-importante nga subject ay ang GMRC. Amo na gani tita. Nga bisan Filipino subject ng akon sadto ginatudloan ko gid o abay ko gid ang GMRC. Basta nagapati sang akong ginatudlo nga GMRC, may 5% nga dugang sa ila grade sa Filipino subject. Tita, sa akon nga record book sadto, sa nag-teach pa ako, may ara gid nga grade sa GMRC. Gina-emphasize ko gid sa akon mga pupils nga hindi lang masipag mag-aral o kahit marunong na marunong. Kinahanglan, updan gid o ang pamatasan kaayuhon gid o hindi paglipatan nga matinahuron o lagi itanim sa utak ang GMRC. Wala pulos ang kaalam kung kulang sa GMRC. Tita Regine, abi mo sang una, very particular gid ako sa maayong pamatasan. Bala mo tita, kung kay isa, may mga bright pupils man ako sang una nga may pagkamayabang. Amo na gani, nga ako na dumduman subong nga may problema ako sa duha ka pupils ko running for valedictorian. Ang ila parents, pulos kuman kumare, kag sila co-teachers kuman. Ang father sang isa, abogado, kag ang isa,
manager sadto sa railway or office sa mga trains. Tita kada semana, ginapatawag kami nga mga teachers kay mag-discuss parte sa ilang nga grade. Wala man ako mahadlok kay kompleto ang ako ni record book. Isa ka bes, ang isa ginpadala sa dingle, Girl Scout sa Camp Pasica. Amo ato, gin-question ako. Gipakita ko ang ako ni record book. Nabisan wala siya kakuha sang test ko, pero makita sa record book ko, nga gintagaan ko man sang pareho nga score sang test nga ginhatag ko sa isa. Tita, tama gid ako yaka careful when it comes to rating of grades. Siling ko sa mga co-teachers ko nga ang pag-teach ko bugas-bugas gid. Gani nagahalong gid ako nga maghatag sa mga grades, especially sa running for honors. Tita T, I have to close now. Medyo maalay na ang mga daliri ko at malabo ang paningin. So I love you so much. Love and kisses and prayers sa inyong lahat ng mga co-letter senders. Tanan-tanan. Love ko so much. Kag hindi ko lang pag-i-mention ang mga pangalan. Basta, lahat lang. May God bless us all. Lola Amparing. Yes, you're right. Lola Amparing, dapat kidman, no? Nga ginatutukan ang GMRC subong values na ang subject sang mga kabataan. Kaya tianhon mo lang na ang imo nga alam nga nagalumapaw kung kulang ka man sa values. Di bala? So kanang miigin nga ti na-recall mo ang ini nga parts ng imong life sa nag-teach ka pa kung sa diin nagahatag kag gid emphasis sa good manners and right conduct. See, ang mga kabataan nga nag-agi sa imo bilang ilang nga teachers nangin successful. And siguro, no, over the high grades nga ginhatag mo sa ila, mas gina-value gid nila ang imo nga ginapang tudlo sa ila sa good manners and right conduct. Salamat gid, Lola Amparing. It is now 2:36 in the afternoon. Magapanumbalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung mag-defrost sa mga frozen food halin sa refrigerator, ibutang ini sa isa ka container o kung malapad nga pinggan kag pahanginan. Sabay lo nga bubuan ini sang tubig o kung gamitan sang running water. Ilabi na kung wala man lang ini ginadalian nga lutuon o kung kaunon. Mas maayo man nga na-antisipar mo na kung ano kalawig ang pag-defrost agud mabanta mo kung saan mo ini ipagwa sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang Padayon lang kita, kag diri naman kita sa sulat ni Ningne of Lambunaw, written March 16, 2026. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanan nga katapos ang DYFM, labi na gid sa imo tita. Sa akon mga classmates sa kahanginan, sa akon mga kabataan, umagad apos balayi kag mga in-laws ko. Tita, permi lang ako igo sang homily ni Father Gatos sa online mass. Nga we will practice how to accept our humility. Kumbaga, pagpakumbaba. Pero bisan anhon mo ka-practice, nga kung sa akon, ako nagid nagapakumbaba, ang mga tao tana nga mga hambog halin sa mga kaluluhan o kalulahan, mga hambog ang mga bata, mga apos gasunod gid. Bisan ginapaagyan dun sanda ka mga dimalas o mga kasakit sa pangabuhi da, ay way tanda ga katingala. Imagine, bilang apo ko na syempre,
Kay naluoy ka sa iya, kay bago lang napatay, ana tiya, kagang tatay na, way pa ka-graduate, napatay na naman. So, waay pa ka-graduate, ang tatay siya, no? Wala pa siya ka-graduate, ang tatay niya, ang ana tatay, napatay. Di kay syempre, stress. Way kabuol ka board sa nursing na, kay na stress. So, sa pagkapasar na, nag-post nga nakapasar na. So, I congratulated her. But, waay gid nag-respond. Kag sa pagkaapo ko, way mandatana nga pamugno kung magkasakay kami sang una sa tricycle. Kung mag-uli kami, halin sa simbahan. Sang buay pa ako operasyon. Waay gid man ako kakilala ka na, kay bisan lapitanay kami, pero ti talagsaman ko gagwa sa balay, daad, hay tana, bata, tana, mauna. Baw, tita, waay gid response sa post ko. Sige lang sabat ko sa kaugalingon ko, anhon mo, hay amutanda kaday Nag-self and silent lang ako, pray lang ako. Pray to our Almighty God to heal me and protect me from harm. Kapangasubo gid ako tita, kay halin pagka-disgrasya ko, waay na gid ako kasimba, kay nabudlayan gid ako, nahadlok gid ako, kay matumba gid ako. By everyday, online mass ako, kag rosaryo, kag mga prayers sa cellphone. Ba, kung Domingo, may sa online mass, may sa English, sa DYFM, galing lain gid, no? Kay why, ako ka-confess kag kalawat. Tamba ko, depende na lang sa akong nga pag-pray. Sang pagwa ko sa hospital kato, nag-request ako sa pari nga makonfesar. So, ginagtunan naman ako. Sorry, kinawili naman ko bikasipi. Pero I know, bago lang ko kapahulog, 18 pieces nga sulat. Ayawan, kapakadaya kabasa. So regards na lang sa tanan ko mga classmates, no space pa abi, or no space na abi, love lots, Ningne, sang Lambunaw. Kumusta lang, kanday Lolo Dencio, Lola Amparing, Lolo Abraham, student mom of Lambunaw, Nanay Rose ang Santa Barbara, kay Mr. Survivor, multiple stroke survivor, kag sa tanan. Nagtabog bilista ko, kag nabasa, hindi ako kasaulo sa mga napanglista ko to. Kay anon mo timo, kay amutanda kaday kay sister ko Dolores, lagalagot sang Dolores lagalagot sang Lambunaw, kag sa tanan, bisan anon ko katago sa matuod-tuod ko nga ngalan, pero kilala da ako. So sa liwat, have a beautiful day sa tanan. Once again, Ningne of Lambunaw. Regarding sa pag-communion, naka-mention ako before nga pwede kagid maka-request dito sa inyong parokya nga kung pwede makaduan ikaw sa isa ka lay minister nga makahatag sa imo, makapa-communion sa imo. That's very possible. Kung bisan hindi man ikaw, bisan bata mo da, or ang hinablos mo nga nagaatipan sa imo, pwede mo gid na siya ma-request nga magkadto dito sa simbahan para nga mapakaduan ikaw dira every Sunday para nga maka-communion ikaw. So, please try that. Okay? Salamat gid sa imo, Ningne, sang Lambunaw, ang wala nag-reply sa imo nga gin-post, nga imo nga apo, basi ikon, na-mislok ya lang. Wala siya kakita. Pero pabayin na lang dira. Ang importante, nga ti ikaw yan nag-reach out ka, nag-congratulate ikaw. Salamat sa liwat. It's 2:43, Ningne, sang Lambunaw. Mga kabomba, mga panumbalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha?
Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit, masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhi. Balik kita agad and diri kita sa story ni Neneng Niela sang Concepcion. Dear Tita Regine. God bless! Ang sulat ko tungkol sa kabulakan, garden sa hardin. Maraming kulay ang mga bulak, tapulanga or gumamela. Itong mga halaman na tanim kong tapulanga, iba-iba ang kulay sang mga bulak. Pink, yellow, orange, pula. Ang pula, 3 klase ang pagka-red. May double petals, may single petal din. Yellow, violet, pink, puti. Milendres, 2 kulay, puti at pink. May rosal din ako. Ang nieve, puti, pareho ka rosal ang bulak. Ang daisy ko, 25 kapuno, iba-ibang kulay ng bulak. May rubia ako, ang Vietnam rose, yellow, puti, pink, pula. $1 million ko, pink, violet, 4 kapaso. Susantan, pink, pula, puti. 2 klaseng santan, pula ang bulak, iba ang shape. Margarita, pag namulak, iba-iba mga kulay. Maraming buyog gadapo. Ito mga halaman ko, may showerets din ako, puti, violet, or violets, manzanilla. Ang bulak yellow, may tapulanga ako, ang bulak hugis bells. Ang laki, daw kalingkingan. Doña Aurora, pink. Sabi mga bulak mo, no? So, Tita Regine, sa kahoy, namumunga at gaunod. Nagtanim ako ng rambutan, 6 kapuno. Dugay na nga tinuig, wala gabunga, gani tinapas. Ang kasabay ko na nagtanim, maraming bunga sila. Nag-alaga ako ng manok, mga piso, halos sulog. Alaga ako ng kanding, ang bata lalaki. Mula noon hanggang ngayon, wala ako hayop. Hindi na ako nagtanim, nagabunga. Hindi na ako nagtanim, nagabunga. Sayang lang, alaga ko pusa. So tanim ako kamote, wala unod. Ngayon may tanim akong kamote. Malapad kung maunod, kag hindi ang talbos niya. May pakinabang. Ito ang gawa ko, tita. Sa morning, sa hardin, dito lang sa paligid ng bahay ko. Bago ako bumaba, nakaalmusal na ako. Kompleto na. Para sa tanghalian, akyat ako 10:30 a.m. or 11 a.m. at kakain ako. At magpapahinga, makikinig sa radyo. Hintay sa iyong pagbasa ng mga liham. Tita Regine, salamat. Gabayan ka ng Panginoong Diyos. Bigyan ka ng mahabang buhay ang gumagalang Neneng Niela. Kag may isa pagid siya, ka-letter diri sa aton. Una sa tanan, salamat sa ating Ginoo. Binigyan niya ako ng lakas kahit may sakit, lumalaban ako. Salamat sa buhay, sa aking sa hangin na aking hinihinga. Lord, salamat sa gabay mo, naglalakad ako na nag-iisa. Tita Regine, sana patay si nanay kag tatay, way ko kabalo kung paano mga buhi nga nag-iisahanon. Paano ko itaguyod ang kaugalingon ko? Nagahibi ako kay ti guba ang amon nga balay, ang dingding plywood.
si paon mo mawasak, ang atop gatulo. Wala akong idea. Kasi noon, buhay si nanay, pag may pera kami, binibigay namin sa kanya. Siya ang bahala. Pinapaalili niya ang bayad, palay, kahit mga kapatid ko, si nanay, gatago, sang kwarta nila. Wala man kami gapangayo sa kay nanay, para pambili ng mga kailangan namin, kahit underwear. Nanay lahat. Kahit tigulang na ako, wala akong alam. Bumalik ako ng Manila. Sabi ko, buti pa maging katulong. Laba, luto, plancha, linis ng bahay. Kaya kong gawin. Nang nakaipon ako, nagpatayo ako ng bahay. Kumpleto, may kuryente at tubig. Ang natamo ko, bigay ito ng Diyos sa akin. Sabi nila, magsari-sari store ako. Ayaw kong malugi lang ako sa pamimigay kasi naaawa ako sa kagaya ko. Isang kahig, isang tuka. Mahirap pag nanay, tatay, mawawala. Hinahanap ko ang mga haplos nila kahit buhok lang. Si nanay palangga kami nga 7. Ako ang panganay. Nakwento sa akin, sang dalaga pa siya, si nanay ayaw niyang maglaro kami sa pinsan naming lalaki. Malinis si nanay sa bahay. Sahig namin kawayan pero madulas. Ayaw niya, umaakyat kami sa bayabas, baka mahulog daw kami. Kung maaari lang daw, ibalik kami sa tiyan niya. Pagwaon lang, kung kakain na. So, kumusta na lang, Lola Amparing, Lolo Dencio, Lolo Abraham? Sorry sa iba, wala na lugar. Tita, salamat. Ang lolo ko, gwapo, katsila. Nakita ko pa, sa 7 years old ako. Ang gumagalang, Nening Niela. Niningyela, thank you so much man for 2 letters in 1. Ngayon mga gin-share diri sa amon, sa sininga hapon. Just tell your friends about KLP, nga sila man pwede gid nga maka-join diri sa kahapon lamang program. And who knows sila man makadaog diri sa KLP. You have one friend nga ginambalan mo nga mag-join kay siya nagdaog man diri sa kahapon lamang program. So continue lang to share beautiful stories diri sa KLP, and I'm very happy para sa imo nga nagahanga gid ako. Sa imo nga edad, kayang-kaya mo pa nga magpangabuhi nga ikaw lang isa, and then ang imo nga mga activities, nagapananom ka pa siling mo, ikaw man niya nagaluto para sa kaugalingon mo, nagapanglabada para sa kaugalingon mo. So that's a blessing, having good health, although may mga problems, pero ti grasya gina nga sa gihapon padayon ikaw nga nagapangabuhi bisan ikaw nagaisahanon lang kag kaya mo pa. Salamat gid sa liwat Neningyela sang Concepcion. Alas 2:52 sa aton nga oras, magapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila kan mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imo palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig.
Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaay. 53 minutos makaligid ang tak ng alas 2 sa hapon and siguro maumpisahan talang gamay no sa diri ni Inbi sa episode Jesus. Kung hindi tayo matapos, tapusun ta by tomorrow. Mahal ko, Tita Regine. Maskin mainit, manayanaya gihapon, nga kahaponanon, dyan kaninyo tanan. Sa imo Tita Regine, makatapos ang Bombo Radio Philippines, my fellow senior citizens, mga maukod nga story writers and active listeners. May isa naman ako kasugilanon nga ipaambit sa inyo subong. I hope you will like it to garner interesting lessons. Natabo dya sang una, samta nagapatuyo-tuyo si nanay, gapadede sa akon manghod, nagabot ang tiya, si Lola Basyon, nga may dara nga mga frutas. Nabatian ko ang iyagin sumbong kay nanay, parte sa nga umagad lalaki, nga daw manol, way makakilala kay Jesus. Nagsigi ka pamangkot kay Lola, kuninsa permi niya ginadayaw si Jesus, sa iya maayo nga mga binuhatan. Insa kuno nga nagakunon si Lola, nga si Jesus ang nagtuga sa aton. Si Jesus ang naghatag sang aton pagkaon. Si Jesus ang nagpalangga kag nagpakamatay sa aton. Ginaistoryahan siya ni Lola, ginapaintindi, pero do hindi makapati kag nagaalaka pa. Siyempre, sa dako nga kabalaka ni nanay, iyaan ay ginpamangkot si Lola. Kung makahibalo magbasa ang iya umagad, kagintugdaan nga pabasahon sa balaan nga kasulatan. Agud niya mahibaluan ang kinabuhi ni Jesus. Kag iya dayon na dumduman ang Xerox copies ginhatag sang iya kumare nga katikista about Jesus' life. Since there were 2 copies in her file, she gave the other one sa kay Lola Basyon. It was a very significant, incomparable biography. First name, Jesus Christ. Position, Son of God. Master's degree, King of Kings, Lord of Lords, God of Gods. Partners, God the Father and God the Holy Spirit. Work experience, miracle worker, Savior of confessed sinners, sin forgiver, prayer warrior, demon destroyer. Ministry, 24 hours, instrument, faith, favor, grace, hope, love. Author, the Bible. Meeting room, man's heart. This doctor visits us every day. This is very interesting, but we cannot continue because why na kita sa nabilin nga oras ng mga kabombo. I just would like to advise si Ma'am Inbi, please be here this Saturday. Mag-interview ako sa imo bilang aton nga winner before 2 p.m. Kabay nga makalabot ka na diri sa istasyon sa Bombo and nakapa-Xerox ka na 2 copies ng imo nga ID. And to those nga may mga istorya man, nga luyag nga i-share diri sa KLP, i-email ang inyong makasaysayan sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulatin na kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man mamashare ka mo diri sa syudad, kag ka mo na mismo personally ang mag-hand-in sa inyong makasaysayan. Who knows, makakita ay pakita. O, diba? Magasunod na mga kabombo ang mga dramas every afternoon to Young Ermitaña, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Mabalik ako buwas. Updanay kita. Sa gihapon, ininyo nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.